So, Okay. so what is on the syllabus today? Okay, so today's topic for this is week 2, it's states of consciousness. Mm-hmm. So basically what we'll be doing is we'll be diving into uh, how different spiritual traditions and teachers, um, you know, outline the different ways of perceiving the world, or different ways of our relationship to the world, and how Mm-hmm. these states correspond to different levels of suffering and happiness. Okay. So, you know, the key thing that we're going to be touching upon is, how do we move from lower to higher states? And also, like, a big concept we touched on in last session was so many spiritual teachers disagree, especially in the modern age where you have like new age teachers who are coming up with like wild ideas. Why do they hold the ideas that they do? And is there some benefit to, there's an expression, eat the grapes, spit out the seeds, like just taking the best from each of them. Mm-hmm. And what can we do with that? And like, in combining that and doing so, what's the potential for us in addressing bigger social issues? Mm-hmm. Yeah. So, Okay. Can you please answer, because I think there's a confusion sure. between spiritual teachings and religious teachings. So can we make a Yeah. distinction? So if you are referring to Buddhism, okay, that would be a religious teaching. Hmm. Okay. Yes. But if you're referring to meditation, that's more like a spiritual teaching, because it doesn't matter which religion you are. You meditate. Hmm. Christians meditate, Buddhists meditate, Jews meditate, everybody meditates. So that's an act, not a particular religion. So Hmm. please differentiate the two, because religion is a belief system and it's based on dogma or rules. There are certain rules for each particular religious belief system, and it's not a spiritual system. Uh-huh. That's a very big point. Like you said, religion, unlike spirituality, has a lot of assumptions that can't can't necessarily be proven either through, let's say, science or even just like meditative experiences Mhm. that people share. And also, one thing about religion is that if you go outside the confines of their shared assumptions, you basically get attacked, and like Right. you don't have that freedom to explore and challenge those foundational assumptions. Although, although, like for example, Israel, as I was talking to a rabbi once, he said that Israel stands for, we argue to the truth. So they believe that, you basically argue to come to a greater understanding. However, they do have many dogmas. Right. And there's a big distinction, which I found, like for example, between religion. Religion is based upon a belief system that you have to adhere to. And once you go outside the dotted line, you're excommunicated, you're thrown out, whatever, you're made fun of. But spirituality is an experiential learning system Hmm. where you experience it. Yes. You come to an understanding. So those are two distinct, because I cannot, like, if I'm arguing with you, like, we could be different Christian sects and we can be looking at the Bible and we start an intellectual experience, or sorry, intellectual discussion, and we will never come to an understanding. Uh-huh. Okay. While when you have an experience, like for example, if you're a Buddhist and I'm a Christian and we want to meditate to our higher self, we will both achieve that. Right. So there's a lot more commonality in spirituality than there is in religious dogma. Yeah. Although if you go into like a deep study of the different mystical traditions, like the Kabbalah, the Sufi, Muslim traditions, the Buddhist, some of the Buddhist traditions, you will find that there's a lot of commonality, except they cannot, they don't say it.
There's okay. So okay, what was the topic again? The topic was because I Yeah, don't want to go on states of consciousness. states of consciousness. And why is that difficult to understand the states of consciousness? The states of consciousness have been explained by psychology, right? There's your conscious state, which is we're discussing right now, where you see me, I see you. Then there's the unconscious state. That's where your blood is being processed. Then you Mhm. have your subconscious state. And the subconscious state is basically kind of the theta state. That's where your brain wave is at the theta state. In that subconscious state, that is the state that you have the opening, the opportunity to reach into your own divinity. Mhm. That's definitely one way to frame it. In terms of like even in spirituality, we have the waking state, and then the dream state. Just going off the top of my head, and then there's like 3 different states like that are also to some extent like conventionally found in psychology, like modern psychology. But then where spirituality goes beyond that is like they said, the mystics say that there's a 4th state that transcends all 3 states, and basically what enlightenment, or quote unquote the highest stage, is when you access that state, you're no longer subject to birth and death. Yeah, that's kind of like you can access. That's a process. Mm-hmm. That's a process. That's not an immediate state. But there Of is, course. for example, the waking state is a synonym for consciousness, right? We Mm-hmm. are in the waking state. The dream state has to be differentiated because in the dream state, you can have the theta state. The theta state is a state where your brain wave is basically in a very kind of linear line, and it's a prior to a dream state. Mm-hmm. Okay. Okay. So, and then you have your active dream state. So in terms of consciousness, like over the last few years, I have gone through quite a road of discovery. I went from being extremely religious. I was Ukrainian Orthodox, which is one of the older Christian religions. And after my dad passed away, when I approached the Orthodox priest, he couldn't answer questions as to why my dad was coming to me in dreams. And so that set me out on a road of discovery. And that's what led me to my own spiritual awakening. Uh-huh. Yeah, before I answer that, I just want to ask, like, do you guys hear all the background noise? There's like a house next door that's playing like loud music. I could move it, if you guys Sure, want. if it bothers you, it's not bothering us or me. Oh, like I'm fine with that. Yeah, as long as it's not too loud. Like I want you guys to, of course, hear what I'm saying. Mm-hmm. No. Yeah, but yeah, So, it's really interesting. do you meditate? Uh, right now, not as frequently, though. Like my meditative practice nowadays is more of like uh, an active practice where, for example, like in Buddhism, we have breath meditation, right? Uh, or insight meditation. What I try to do is, as a student, I'm pretty much bogged down with like schoolwork and whatnot. So It's called what I try to do is like as I'm, let's say, like eating my meals, or uh, not in doing my homework, but like in like doing daily chores, I try to monitor my mental state and make sure that I'm Mhm. applying those concepts to not let like bad thoughts in and cultivate good thoughts. That's So you're basically not an active meditator, but you're just kind of employing mindfulness techniques. yeah. And today, this week is doesn't focus on meditation, but in the weeks to come, one of the things I will be talking about is beyond conventional quote unquote mindfulness techniques, like monitoring feelings or thoughts or whatnot, or being detached. There are also more quote unquote hardcore techniques, like more esoteric techniques. Mhm. And those are the things that I tend to rely upon, simply because they're more hard hitting and they can get you to the other side, or to that higher state of consciousness Mhm. faster, rather than Mhm. like, and
the reason why I mentioned that is because in this discussion of states of consciousness, we do have to, different teachers propose different techniques. Like, for example, there's one teacher I love. His name is Dr. David R. Hawkins. What he proposed was that, you know, unlike Buddhism, where you say like you monitor feelings and then you try to see their impermanent nature, things like that. What he tried to do was when quote unquote like negative emotions arise, like grief or anger or pride, you try to surrender the resistance to the feeling that arises. And in doing so, you kind of dissipate the emotional energy behind it. And then it's sort of like climbing a staircase where you go from, let's say, shame, the lowest state, to like higher states like love or compassion, and then like, you know, it goes higher and higher and higher, and then you keep surrendering and surrendering. Mm-hmm. But you're in a conscious state when you're doing that. Like, what is the technique you're using? It's not necessarily like, you know, you sit down on a cushion for like, I'm going to sit like 20 minutes and meditate. It's a very much like active. And that's what I tend to rely upon these days. Mm-hmm. So, yeah. Well, that's normal. You've got lots of energy. Mm-hmm. Yeah. I find that sometimes that's a lot more difficult simply because your daily life can be very chaotic. Mm-hmm. Yeah. But anyways, I do want to, if you don't mind, Nay, if you if you have any questions or you want to like add a comment, like please feel free to do so. Okay. Do you have any thoughts? Said before, right? If you want to be very conclusive discussion, you need to define your subject. Like for the mindfulness, right? For the perception, like as you say, do you want to discuss on the religious perception or other kind of things? And I think for the mindfulness, you need to define what is the mind first, you know, because the definition of mind itself is very broad. There's someone screaming in the back in your yes. Sorry, can you hear me clearly? Yeah, we can. You said we need to first define the mind. Yeah, mind. So like, how do you define mind? I mean, in which direction or in which definition? Sure. For me, like I would define it as of course different spiritual traditions add different layers to the mind. But for me, the mind is that which lies outside, you know, forms, feelings, perceptions, all external objects, and our quote unquote like true essence, right? And then it is that true essence which is subject to different mental states, fluctuating states such as anger or desire or whatever, like different roots in the mind. And then so the mind is, to put it briefly, our true essence that is subject to negative states or positive states and can be purified, because purified by different techniques of removing everything that is not our true essence and seeing through them, seeing through their impermanent or false or illusory nature. Mm-hmm. Yeah, that's how I would define it. And what about you, sir? I don't think the focus is on the mind at all for me. Okay? For identifying or defining the mind. Okay? Because by just identifying the mind doesn't necessarily bring me closer to enlightenment. Right? Very true. Yeah. You have to understand that the key to spirituality is not the intellect. It is the heart. Yeah. Yes. Yeah. That's the point that I want to raise here. You know, because most of the nowadays, like basically the science, right? They always think about the brain itself, intellectuality property. You know, like when we are thinking, we always thought that we use brain. No, that's not how you get closer to God. Yeah. You don't get it through the. I'll give you an example. For the longest time, I'm 54 years old, and I used to pray with my brain. Okay, so my intellect would say,
you know, my family should be safe. I would pray from my brain. And then one day I started praying from my heart. Yeah, that's And it was like I never prayed before. And I started crying because the access to God is not through the brain. Because you and I, we can discuss Buddhist passages, we can discuss Vedic verses till the morning, right? And we will yeah. never come to a true understanding. However, if I asked you, for example, explain to me the love that you have for your mother, right? You could give me a feeling of what it feels like to love your mother. I can share with you what I had for my love for my father who passed away. And you will then empathize, commensurate with that and say, yes, your love is true. I feel that you had some true love for your parent. Now, when it comes to the God consciousness or moving it into kind of a spiritual side, that is where the true communication is done. It's all through the heart. The heart is the bigger muscle that you're using for all of this communication. If you discount the heart, you cannot have a spiritual experience. I agree with you. So based on this, right, like our understanding about the mind is like it's all based on the feelings rather than the intellectual property itself. So yeah, then what about the mindfulness? Like how do you define it? I don't think well, like for example, for me, obviously you know you exist, right? It's like an understanding of your existence. You know you exist, and then you're looking at out there, you know, am I finite? Am I 3D? Is there more of a 3D? Who is that mind talking in the back of my head? Yeah, That is a portion of me, and who is it? And then you start throwing definitions as to who that is. I'd just like to add to that what the process you just described, you know, I think you'd be familiar, is called self-inquiry, right? So unlike the intellect, where we figure out, like we try to discern the meaning of certain teachings and how to apply them, the intellect is only a tool for decision making. But with true meditative practice, like self-inquiry, we try to remove everything that is not our true essence, right? You could call it the mind or the heart. And so that allows us to, even though the mind per se isn't identical to feelings, like fluctuating feelings, which is why it can be freed of them in the first place, like be separated from them in the first place, it is still the process, you know, it is still closer to the feeling, like to feelings, in terms of that process of like self-inquiry and investigating your true essence, rather than a process of like intellectual discernment. Yeah. Would you guys agree with that? Go ahead, Nate. Yeah. No, it's all right. You elaborate first. I'm agree with him. Okay, see, the difficulty thing in Buddhism, like for example, is that when you deny the heart, you deny, it's kind of like we're having a meeting and we're going to deny using the computer, right? Well, we're not going to talk anymore, you know? So the heart is not just feeling. The heart is a transportation communication device with the divine. Yeah, that's very true. You know, like we have not only intellectual forms of communication, or like let's say you tell someone to do something that is you know, purely a process of decision making, but also you can, like what you said earlier about like your father, or Nate with his mother, right? Like you can share how we feel about each other. But also I would like to add, you know, apart from the feeling heart, which can be used as a mode of communication, there is also a deeper aspect of the heart,
which is beyond those feelings, like I mentioned before. And what the important thing about that is, sometimes in spirituality, you know, we think that there's only one heart in terms of the way like the quote unquote like esoteric bodily anatomy is structured. So like the heart chakra, for example, like like sometimes you may think that the heart chakra, although very important in terms of reaching happier states of quote unquote happier states of consciousness, like love, you know, ultimately for complete freedom, there is another aspect of the heart. I'll introduce that in, I think next week, which is something called the heart on the right. Mhm. And the heart on the right, there was a teacher in the non-dual tradition called Ramana Maharshi. Mhm. You may have heard of him. He talked about this heart on the right a lot. In Buddhism, this heart is called the Hadaya, It's the heart to the back. Hadaya. Yeah. Yeah. And Or the that higher is, heart. yeah, the right heart. Yeah. And so that is Mhm. that is the very thing that we are trying to purify, the thing that is susceptible to fluctuating feeling states, right? Mhm. If you guys don't mind, I do want to move on in terms of that. That is a whole nother discussion. Sure. But I do want to go over some of the materials that I had planned for this week. Yeah. Okay. All right. I'm gonna share my screen now. Okay. Okay. So just a notice here. Last week I had technical issues, and when I tried to play some of the videos, the students couldn't actually like see or hear like what the video was. It was like lagging. But if that happens today, I can always like explain it using my own words, like because I've watched pretty much all of these materials. So okay, here's the first one. All right, cool. So the first framework here in levels of consciousness, it was created by Dr. David R. Hawkins. And so, let me see. All right, so to zoom out here. So what his scale of consciousness was, it goes from 0 to 1000. So 0 is like the lowest emotional state that human beings are subject to. And well, here he actually starts at 20 as an emotion, which is shame. Shame being the lowest state. And for me personally, having experienced it, shame is something that's, yeah, like pretty much like when you're in a moment of shame, you've become very self-absorbed, and all of that. I feel that the reason why it's so frightening is all of that love that you've tried to cultivate, like as a spiritual seeker, like, you know, like when someone says something bad towards you, or you try to be like not affected by that, or not try to have ill will towards them. Shame like puts you in a state of it's very much a threat. It's because shame is so intricately connected to our sense of self. One of the things that Dr. Hawkins talks about is how shame can be connected to other energy levels like pride, which is a little bit higher, because in pride you start to get some sense of confidence, even though it's very much misguided, even though it can very much be threatened. And so, like, you know, in order to transcend shame, what Dr. Hawkins teaches is that maybe shame isn't the root problem. Maybe the root problem is pride. So if you're feeling a sense of shame, you can only feel shame if you have a strong sense of pride, however unconscious it may be in the moment, right? So one Also, practice. not to, Go ahead. what are the numbers there? How did he Oh, determine these numbers? Yes. sure. So this was these numbers are something that he came up with. So he like so these are I think between each of them there's about like a 20-point difference or so, but it is like
pretty arbitrary. Like this is not like a set like objective. There's no set like objective equation or whatnot. And this scale was very much influenced by his own like journey and some of the states that he went through. Have you felt the bliss state? The bliss state, only very momentarily. I did post about it once. If you look at my page, there's, I believe it was, the video is called My Spiritual Journey #2. And in that video, I talk about like this temporary peak awakening experience where I felt that like oneness with, oneness with existence. And like, I could feel what Dr. Hawkins calls like the radiance of God, right? Like, which pervades everything, like in your surroundings and the people around you and the things around you. Everything becomes so much more vibrant, and all of the other negative states that you were subject to, it all just falls away in that moment. Yeah, I would agree that you definitely experienced the bliss state. Yeah. My experience, my bliss state lasted close to 3 hours. Wow. I could not drive. Okay. I had to lay down on the ground, and basically I felt like I was high, except I was high on love. Yeah, that's definitely. I loved everything. I loved the trees. I loved the buds. I loved the guys who built the road. I loved the people in the restaurant, and it came over me. It is definitely, if you can put people into that bliss state, if we can up our frequency in the US or in the world where everybody's in the bliss state, there will be no war. Yeah. Yeah. There will be Very peaceful war. people will be extremely peaceful. Because the love is everywhere. You can really feel that love. Yeah, like when I was in that state, like I was actually eating lunch in my school cafeteria, and then like I couldn't even like sit down to eat. Like I was just like, I feel like I was on like the verge of crying, and then like there were so many people around. It was so funny because I felt like I was like kind of holding back. Like a part of me was still resisting. So what provoked you? What got you into that state? What did you do that got you into that state? It was very interesting because like what I was focusing on was I was actually contemplating impermanence, right? One thing was impermanence and another thing was non-self. This goes into esoteric anatomy. So like but what were you doing? What were you specifically doing? Because you keep on talking about these intellectual exercises, but what were you doing specifically to get to that? Yeah, no, I'm getting to that. One thing is, I felt that like all the suffering I was experiencing was caused by some point of inner resistance, like within my field of experience. Right? So like you may have heard of Vipassana, right? In Vipassana, they say that like suffering is caused by that little point of that feeling of your sense of self, right? There was always like a locus of your sense of I-ness, like the I am, the feeling of I am. And I was trying to basically break that little point, break or dissolve that point. But, I was trying to do that. You're in deep meditation, kind of a meditative state, right? Not really. I was actually just grabbing food and like trying to do that at the same time. I'm pretty much like, whenever I go about, I'm pretty much like detached from my surroundings, which is not very good in some situations. But however, in that case, I was. So, yeah, and like, But you would agree with me that it was kind of like you were meditating in a way, even though you were active. Yeah, pretty much. That was meditation. You weren't breathing a certain way. It was no focused meditation. Yeah, it very much was. What about you? I'm going to throw it to Nate. Nate, have you felt the bliss state? Bliss state, yes, very rarely. Yeah, most of the time is when I was doing the meditation state. One regular state, it is very rare to happen to me. Okay, let me explain my story. I was dating a woman who was a psychic. She was a psychic, and I asked her why she doesn't consume like, alcohol or anything like that. And I'm Ukrainian, and vodka runs through my veins, right? So it's like,
it's very common that, drinking and everything like that. And she goes, the reason is because I'm always in a state of happiness. I'm always in a state of bliss, right? And so she made the intention for me to feel that state. And the state we were at this restaurant in Manitoba, and the state just overcame me. And when it overcame me, it was something I would never forget. So I wasn't meditating. It was something that so a guru can put you into that bliss state. If you're open, if you're open and having a pure heart, a guru can put you in that state. Her background was more like, she was like a Hindu mystic, but she was also a medium, so she was able to also talk to the dead. Yeah, transmission is definitely a quote unquote like device used by spiritual gurus. One teacher that was most famous for this was Adidas Samraj. There's a lot of controversy surrounding him, but like, in yogic circles, like, I think it's called Shaktipat, right? So basically, he would have constant access to this blissful energy, because he's enlightened, supposedly. And so like when followers would sit near him, they would literally feel that energy like ripping through their body. Like, it was so powerful. It does happen. That is true. Yeah, it's very, and they would just like literally like, like moan with like ecstasy, and like some would like break down crying. It's like, like even if you would just like walk by them, like, it was like it would literally just start flowing through like, their body was. What you have to sort of think of is like, I do home renovations, and we have this kind of electrical battery thing that tells you if the electrical wire is charged or not. And people have so much electrical energy in them, right? That when you walk past them or whatever, they will definitely set off, alarm bells, and you can feel that. Yeah, it's very much like that. Yeah, I like the electrical analogy. It's all frequency and it's all energy. Yeah. Next week, I'll be going over an article by another one of my favorite teachers. He also provides that electrical energy, and like how you access that state of consciousness. He provides the analogy of Ohm's law, right? So to give like a brief summary, he basically says what you have to do in meditation is, rather than just letting go, which is what Dr. Hawkins teaches, is like, oh, like if you have a negative feeling, just like let go of resisting it, right? What that teacher said, his name is L. Ron Gardner, he said that no, teachers like Dr. Hawkins are actually only getting half of the equation. You don't just let go, but you have to actually be whole bodily present to that feeling, present with the sort of like force and intensity, and let go at the same time, right? So it's like, I think in Ohm's law, he used, what's the analogy he used? He used like presence plus Ohm's reduction, or like a reduction in resistance equals current, right? So the current would be that energy that you described. So, and one reason I mentioned this is because in terms of suffering, the way we experience suffering in the body, there is a sense of tension and avoidance. All contraction, what Adidas Samraj taught, all contraction is the avoidance of relationship, right? So even in even in trying to let go of negative feelings, one could argue that you are still avoiding something, and that something is actually the source, right? Existence itself, reality itself. You are, in Christianity, we have this concept of sin, right? Sin is, resisting the will of God, right? So you are, self-possessed. You create a self-will rather than conforming to God's will. So you could say that going to a higher state of consciousness is basically turning your contracted self outward, conforming to the will of God or source or whatever you want to call it. And then God pours through you in turn. One of my prayers, every day I have a prayer, and I ask God to permit me to be his instrument. Permit me to be? To permit me to be your instrument.
That's That it. can be very helpful. Yeah. Going on to that subject, I think another thing this can lead into is like self-will versus God's will, so-called God's will, or the will of existence, the universe, whatever you want to call it. I think one way we can define that is these lower states of consciousness, right? If we look at Dr. Hawkins' scale, everything below 200 is influenced by what he called power. He makes this distinction between power versus force. So what force is trying to control external things to your will. And when you try to control them and you don't get what you want, you go into a negative state, or you react with anger, or you react with despair, right? But then with power, all of your happiness and your oneness with reality is intrinsically motivated. So there is no need to control things. And in turn, you attract, the love that you embody within yourself, rather than trying to seek it externally, right? So one way we can look at these states of consciousness is self-will is the desire to control in a world where things are uncontrollable. And so transcending these states involves examining your motivations for why you want to control these external things. These aren't, I wouldn't say these are states of consciousness. Like these are just feelings. Sure. Feeling, destruction is a feeling. A state of consciousness, like for example, he has is enlightenment. Obviously, that can, Right. you grow to that pure consciousness, right? But typically, all of these are just normal. Like these are where we're conscious. We feel all these feelings, forgiveness, everything. Like Sure. it's one homogenized, or maybe you have all these different kind of offshoots of feelings, but they're not state of consciousness at all. The trouble we have with a lot of people that are intellectual, that try to address a spiritual topic, is that they start to like break down, kind of like that piece of straw, and they're breaking it into little pieces when it's like it's so simple. Just Okay. cut through it. Yeah. Yeah, you just cut through. Like for example, we know what ego is, right? And ego is definitely, I would say, it's like a state of consciousness, because you can actually feel your ego. Okay, so we're getting back to the heart. What can you feel? You can feel your consciousness, you can feel your ego, and you can feel your higher self, because the higher self is talking at a different kind of voice than Level. Yeah. your ego, Sure. or than your consciousness. And keep it simple, Sam. Like that's what I find with a lot of intellectuals. And the one thing I'll warn you, Austin, is you're Sure. an intelligent young man, right? But what you do is you start to go too far into the intellectual discussion, and you don't trust your heart. Sure. Okay. And the first lesson I learned on my road is humility. Sure. The more humble you become, the closer you are to God. And humble does not mean weak. Okay. And I said weak, not meek. It does mean that, it doesn't mean you're weak. It doesn't mean that someone can walk over you. If you choose not to raise your fist, you have made that choice, right? But you consciously chose not to raise your fist because you knew what would happen, right? So that's humility, and that's where you have to start, from the whole spiritual traditions, or spiritual, you have to have that base. As soon as you see people who are pushing an agenda of whatever, of positions, of like more notoriety, you can feel that ego, and that's not the road to spirituality. I'll give you an example. I asked in the Christian tradition, I asked my priest, can you
tell me, what does Jesus embody? Like in one word, what is Jesus? And he said, Jesus is love. Okay, so we both agreed on that. Okay, because obviously the teachings and everything, I don't want to go into a scriptural or a religious kind of discussion. So then I asked him, and this is a guy who's roughly my age, 35 years as a priest. I asked him, can you, Father, explain to me what does Jesus's love feel like? Okay, a very, very simple question. And you would think that he would respond in emotional words. He didn't. He started quoting scripture. He started talking about mantras. He got all intellectual. And then I looked at him and I said, you've never felt his love? Right? So imagine being a priest and never feeling what the true essence of the God that you are praying to, right? So it's Sure. all down to, like, we can talk about all these different, we can take this topic and break it down to all these different factors that these intellectuals, and I'm not familiar with any of these, you know, Stanco, universal law, whatever, Hawkins scale or anything like that. What he has done is he's addressed, I think what he's done is he's addressed this enlightenment portion from a lot of religious readings, the bliss portion, and then he threw a lot of his own bullshit into here, right? Like throwing in Possibly. everything like that, which how does this help us get to that state of bliss and of enlightenment? And I think it's a lot easier than Hawking's experience. Let's get this graph off of here, if you don't mind. Okay. Yeah. Arguably, one thing I do want to sort of rebut here, in terms of these these concepts, right? One reason why he frames it in terms of these like different levels and why there's so many gradations, as you said, you know, if you want to go straight to enlightenment, simply like be one with God, and like, stop being so self-possessed, stop being so controlling, right? And that would cut through all of these states. However, I think one thing is we don't want to fall into a pit of like intellectualism versus feelings, where the two are antithetical to one another, but intellectual descriptions can be a means towards like, examining these feelings more productively in terms of, like for example, with the other teacher I talked about, who said that enlightenment is presence plus non-resistance, right? We can, that can sound very calculated and very, very like detached from feelings, but if you examine it further, we can we can contemplate on, oh, how has presence affected my personal life and the particular individual experiences that I've had, and what are the feelings that corresponded with that experience, and from there you can describe your feelings. But however, I think it's important that the two, intellectualism and emotional communication, work as one in the spiritual path rather than being either or. So yeah, like, intellectualism as a tool, it can work, but also without feelings, it is very much incomplete, and vice versa. So within its own domain, it can be productive, but not beyond that. But unfortunately, I think it's been 80% based upon the intellectual exercises and 20% based upon the emotional. And we're at a stage where we need to change. If you bring love into the picture with what's happening in the States and everything, you guys, like, this is where we from Canada look at, I'll give you one simple thing, healthcare. Okay? How callous do you have to be to watch your neighbor sell his house because he has no healthcare insurance and end up on the street because they had to pay $500,000 or $1 million for a health operation and not care? Like, is that, like, how callous do you have to be of a society to live like that? So what happens is that if you are enlightened, if you do work from the heart, you can say, you know what, we should all get together, we should help these people,
pay for their operation, right? How can you live in the wealthiest country in the world and not have healthcare for its citizens? How can healthcare not be a right? You know, how can you even argue that, right? So it's like what you're doing has offshoots to all these others, all these other political uh, kind of actions. Because if people in the political sphere were enlightened, they would act in terms of love and not just specifically what their lobbyists are saying. Right. And I think like going back to, that was a really great example in terms of like using emotional appeals to create political change. You know, a fellow student of ours from our campus, I saw on his Facebook newsfeed, he shared a book. It was about like how emotion is actually the main driver behind US politics and not like facts or statistics. It's not a surprise, but like still something that definitely should be more emphasized. Mm-hmm. Yeah, I think that's definitely like understanding how people, you know, what people's emotional buttons are on both the side of the victim and on the side of the oppressor, in terms of like, you know, lobbyists, like what feelings do they have that cause them to seek like you know, financial gain at the expense of the lives of these people? What causes them to not have empathy, to have their hearts closed off? Mm-hmm. And where intellectualism comes into play here is identifying the cause, right? Based on, you know, we weigh certain options and then see what so-called, you know, if we were to use the scientific method example, like, you know, you may have heard like you have the independent variable, which is what we manipulate as researchers, and then the dependent variable, the outcome, and then we sift away all other variables that could, you know, influence what we're trying to find. So if we use, you know, if we integrate that into our understanding of other people's feelings and also be in touch with those feelings in our experience, you know, I think that's why empathy is such a good tool, is because when other people suffer, we actually start to feel weighed down, but not in a sense of like, oh, you're such a burden, like you're making me feel bad, but also like, oh, I feel sad, and therefore like I feel actually more connected to you. That's right. In a sort of, it's very strange, because like in states like that where you may feel somewhat sad, a so-called low state, it's not a self-sabotaging state, right? It can, although there's a negative emotion, paradoxically, it is also a state in which you can be connected to others as love, Mm-hmm. you know. So yeah, that was a really great example. Yeah, and there's other examples. Again, Sure. the Second Amendment, right? How can you, you know, permit kids to be killed, right? Like again, like what are guns? Guns are obviously for protection, but on the other hand, guns are being used in all these school shootings. You're going to university. I don't know how you go to university and where they sell bulletproof backpacks, right? And that's like insanity. Here in Canada, we don't have that. We've had some school shootings, but how does one argue that my right over owning a gun supersedes your right over living in a peaceful society and being permitted to live, Right. right? What that means is that those people who are arguing for the right of guns, again, their heart is not open. Their heart chakra is not open. They are not connected to spiritually, to the divine, right? If you can come across and you can permit them to teach them, or you can empower them to learn how they can do that, they will change their mind. They will change their mind on the Second Amendment. And then it gets back to even education. How can you even permit you guys like paying these crazy fees for your Yeah. education? Like, what are you paying? What, $50,000 a year or something like that? Yeah. More. To be educated, right? Yeah. Here in Canada, for example, what was it? Our education is like predominantly paid by. We don't have private colleges.
We don't have private universities. The state has a responsibility to pay for a portion of the educational bill. So our bills are nominal, right? With, you know, that people pay. They still, students end up still with a whole ton of student loans. But how do you permit a student to go into debt where they graduate with a BA with over $300,000-$400,000 worth of debt? How are they supposed to get out of that? That's the future. Those are the future leaders of your country. You know, so again, that comes down to empathy, right? Empathy and developing your spirituality in public, I guess, public office and political decision making. So I think you're doing the right things with respect to that. Yeah, just to add to that, I think also in, you know, like our appeal would be like, if we are connected to a state of love, how could anyone possibly permit these kinds of scenarios? And then I think that from that, a line of questioning would be, okay, like what is the underlying feeling that causes them to be, you know, be apprehensive towards fixing these solutions? And, you know, the main drive would be fear. Let's take the example of the Second Amendment again, gun rights, right? A lot of, especially conservatives, say that the reason why they fight so strongly over, you know, their gun rights is, you know, potential, like a potential overstepping of boundaries, like by the federal government, right? You know, one could argue that, like, you know, from a logical perspective, like that's kind of outlandish, because if the government wanted to destroy us, they would have done so a long time ago. You know, they have much more like firepower and like artillery than, you know, any group of gun holders could possibly fight them with, you know. So on one hand, from a logical, even from a non-feeling perspective, it seems kind of outlandish, right? But another thing we have to understand is that, okay, where does that fear like come from? In terms of, that could be intertwined with maybe their fear for their own personal security, maybe in their like, you know, for people with families, like their families have been threatened by, you know, muggers or whatnot, and so that fear has remained with them. Austin, that's lower vibrational energy. Okay? Of course, yeah. Let me explain. I went to that same priest that couldn't feel Jesus, right? I was surprised by that. So I attended church with my psychic girlfriend, right? And I asked her, because the woman was blind, right? And she only had 7% vision, and she saw people in energy. And I asked her, could you please do a body scan of him, that he can't feel Jesus? Like, what's wrong with him? And she goes, his heart chakra is blocked. Like, I can see him, his crown is good, his voice is good because he's a very good orator, right? So his throat chakra is good. But when it comes to his heart is closed. So obviously, the point I'm making with is that, how do you change society with people's hearts that are closed? You need to start to open them in order for people to ascend spiritually, in order for people to change, in order for change to be done en masse. And honestly, I personally thought there'd be like 50 people on this talk. I wish to. Because that is so important. But it's indicative of the state that we're in, where there's only 3 of us here discussing these things. And I got to commend you for your optimism, for all the work that went into this to find kind of the approach in, you know, on this path. If I can diverge from your organized kind of talk very quickly, so Sure, that you go ahead. understand who I am. I am a hypnotherapist here in Winnipeg, okay? And I do past life regressions. Oh, nice. So in these past life regressions, ego is definitely an issue that we deal with. Consciousness is definitely an issue. And I put people into the theta state. So if we're talking about consciousness in different states, I put them into the theta state in order for them to have these experiences. And then there's another, like, for example, in this theta state, when we're reaching the higher self,
you reach the higher self with different kind of abilities or skills than you do when you're talking to your regular kind of like subconscious, I call it. I call the subconscious kind of talking to or experiencing your past lives. When you reach the higher self, you're reaching a totally different consciousness. That's your soul. And I have these experiences to help people with I guess enlightenment or their spiritual path. The girl, I did a session today, and her whole session was learning more about spirituality and, you know, figuring things out and understanding her ego. And through that experience, she could understand the ego. So if you're interested ever in experiencing what the ego feels like, not in a maybe you do through meditation a little bit, right? Sure. Or even feeling what the higher self feels like, so that you can really cement yourself into knowing what that voice sounds like. I'm more than happy to sit with you. And Oh yeah, that'd be great. Especially if we could do like host some sort of like a separate session, maybe either Sure. one-on-one or group-wise. Like we could I go through do your practice. I do one-on-one Zoom calls too, where Sure. Yeah, that'd be cool. to a hypnosis, and we can discuss kind of what you want to do. But it's a very good tool for spiritual ascension, because then you separate the understanding of what ego is. You really tune into what your higher self, and what I would say to you, it's kind of like riding a bicycle, right? In the beginning, you're kind of wobbly, but with more experience, you become much more fluid and much better. So, you know, I kind of like, maybe I discounted all the work you went into explaining kind of all these states of, as you claim, consciousness. Sure, no problem. It's fine. But I experience it every day. Like, I work with people every day so that they tap into their higher self. Cool. Because you mentioned past life regression, actually another one of my materials that I had today, it was a study by I think a psychologist. He used LSD, and then he was able to access states of consciousness where he tapped into like experiences that were like past life regressions or the collective unconscious of humanity. I don't know how well the video will play you can here. do that with LSD. You can do that with organized. This one, yeah. Dr. Christopher Diamonds. You can do that with mushrooms. One sec. Can you guys see the video playing here? Yeah. Okay. If there's any lagging at any point, just like raise your hand. Well, it's a 50-minute video. You want to send us the link, because I'm in a kind of a common area. Oh, okay. Yeah, my bad. I have people that are here and they're about to get drunk. Oh, okay. That's my son. I've got a 22-year-old son. Yeah. Friends over. All right. But I'm happy to discuss with you alternative methodologies you can have to access past lives, be it you know, mushrooms, ayahuasca, stuff like that. To be honest, you don't need any of that. Of course. Yeah. You can do that, but it's key to have someone to assist you for integration and who's experienced. You can do it through hypnotherapy, easy, right? So I'm happy to direct you or work with you guys. Same thing with, is Nate still on? Nate, are you still on there? Oh yes, I'm still on. So if you have questions, I'm more than happy to assist in that area as well. Okay? Yeah. So I do, in order to address past life or we can do future progressions. So it can be used as a tool. It's a tool. Okay? That's all it is. Okay. It's getting quite dark here, so Listen,
very much for your time. Yeah. Hold on. What was I gonna go? Okay. Yeah. Just some closing comments here, and after this I do want to touch on some tools, other non-spiritual tools for social change for like a few minutes, and then we'll close. First comment is what you mentioned about past lives and also psychedelics. I believe that psychedelics will be a major tool of spiritual progression in the future in terms of like scientific studies on spirituality. I think that one thing we should address as a spiritual community is organized religions' apprehensiveness towards any use of psychedelics, even in Buddhism, which is more of an individual path. I find that there is a fear of like whether the consuming of drugs will, like, let's say, break a precept that you're supposed to follow, like not drinking intoxicants or whatever, or within like a controlled environment with like supervision and not using it for like reckless indulgence, it can be a very viable tool for progression. So yeah. Sorry, go ahead. No argument there. Yeah. The question is that when you have a psychedelic experience, you do not have anyone there kind of helping you with integration. Yeah. Integrating the information that is coming forward is key for you to assist in this ascension. Okay. Yeah, that's very true, and that can get from all the anecdotes I've heard about on YouTube, like it can get quite scary, especially if the trips like go really wild. If you have I call it like a spirit that is on you, okay, and that's happened where you have a lingering spirit, you might not be able to control that, okay, and they might take more power than you're having that experience, so it could turn into a very frightening experience as well. Yeah, I've heard stories. Yeah, definitely there's a lot of pros and cons to it. All we have to do with psychedelic exploration is like really, especially the way I look at it with psychedelics is the fact that we're in this idea of a pill will make us better philosophy, right? Everybody in the US believes in pills, right? Yeah. So instead of doing the work through meditation or hypnotherapy, which is a form of meditation, right? We're gonna just take a pill and we're gonna ascend. Right. So everybody wants the quick and simple, and it's not. Yeah, it's not as quick and so it'll give you a taste, right? And then you can use it for different stuff, but it's not it could be a tool, but it could be a tool with the right people that you're working with. Yeah, I think with that it's like a controlled environment with supervision. B is that psychedelics are only a supplementary tool for the main work, which is meditation. You get certain glimpses that you're not able to achieve at the present moment through meditation, and then okay, I've had a glimpse, I know what I need to work towards, rather than just like shooting in the dark. Yeah, I fully agree. No argument. Okay, just to close off, I am kind of near my time. Usually like I start at 5:30 and I try to end by 7, maybe go a little bit past that, but not by much, because what I wanted to cover was a few frameworks. Last week, actually, I didn't get to cover something called systems thinking. I don't know if you guys have heard of it. It can be used for spirituality, but it's not really designed for that purpose. It's basically about, it's used a lot by business consultants, where if you have different actors within a business with certain goals, and then if those goals are conflicting against one another, how do you resolve those conflicts and get to like get to an efficient state of change, right? That benefits like both parties, or like however many actors are involved. With systems thinking,
there are a number of different archetypes and like certain feedback loops. And depending on the arrangement of these feedback loops, which either worsen the situation or reverse the situation, we have to think up with like different solutions to, okay, how are we going to solve this specific problem? It's better explained with a visual. So I will open this now. And what the, with this course, the intention of the introducing systems thinking is that we can integrate all the spiritual concepts that we've talked about with these methods of conflict resolution. So just going here, what is systems thinking? So systems thinking is the process of understanding relationships between elements within a system, which are certain actors. It can be different actors or different assumptions in order to achieve a desired purpose, right? Okay. So this basically goes over, I got this from a book that I read. It's called Systems Thinking for Social Change. I actually interviewed the author of that book on my channel, which you can go and check out. His name is David Peter Stroh. So I'll send you guys the syllabus later so you can read all this, the differences, many differences between how systems thinking is so different, even from the way we solve problems in our political system. So in systems thinking, even he includes like spirituality is a huge dimension, but also, like you said, there's the feeling aspect of systems thinking, and also the physical and the intellectual aspects of problems. And here are the situations where you apply systems thinking. This one actually doesn't go over the archetypes. Want to show elements and feedback loops. It's not the one. Here you go. This is for a later week, but I just want to give you guys and like everyone who will be watching this later a preview. Okay. You want to pour me a drink? Sorry? I'm just telling my son to pour me a drink. Oh. I think I need a drink. Yeah. So basically here are one of the systems archetypes. There's fixes that backfire, shifting the burden, limits to growth, and success to the successful. Oh my accidental God. Adversaries. It gets complicated a little bit at first impression. Austin, you're going too far into the forest. Yeah. It definitely will be. Originally what I wanted to do was, my original plan was to split our weekly sessions into 2 days. Like every week we would have one day where we talk about the spiritual side, and another day where we would actually, the original plan for this course was actually to only teach university students on my campus. And then later with this, like, because there wasn't a lot of like reception, so to speak, and like interest, I kind of expanded it to like, Facebook in general for anyone who wants to join. But like basically the original plan was to have different days, where one day is spirituality, another day is systems thinking, introducing them, because like we're not only working as like for our own spiritual path, right? We're training ourselves to become activists, right? And so these frameworks, the intellectual side of it, even though sometimes on our path it can feel kind of off-putting, if we want to create change, like this is. I don't think, you know what? I think this is kind of mental masturbation for PhDs, to be honest. Yeah, I agree with Perhaps. that. Okay. If you open people's hearts, society will change. Yeah, you could just like cut through all of it, arguably. That's a good point. This is all I see here through all this experience is ego. I'm looking at this, it's all ego. And that's the feeling I got. Is ego. Is this guy really egotistical? Not really. I mean, like when I interviewed him, he was a pretty humble guy. And like, even in his book, like he does talk about like spirituality a little bit, not although just like a small snippet. I don't think it should be part of this your course at all. Perhaps. One thing we want to do
with this course, like my intention is, for maybe like someone like you, the feeling aspect of spirituality and the spiritual path will be your tool for creating change. And then maybe for others, we may have, down the line, people who are more intellectually oriented, who use like maybe academics or scholars that want to integrate these concepts into their research papers or whatnot. And for them, we give them this option. So of course, the expectation isn't that we demand all this, force all the students on here to conform to a single way of creating change, but it's so that opening them to the possibility. Okay. Allowing them to choose. Let me explain one thing about teaching something if you're running a course, okay? Sure. People don't remember dates. They don't remember graphs, okay? Okay. The only thing they remember is how you made them feel. Yeah. That's a good point. So very true. If you're going to be organizing a course, make them feel good, make them learn a few things, and keep it simple. Keep it simple, Sam. And sure. What I feel in a way is that you are trying to prove how bright you are by throwing all these graphs. And you really have to kind of like humble it down and say, listen, in wisdom, there is humility as well, right? So it's like when you're thinking about, if you go to a Trump rally, okay, and you hear those people, what they're talking about, do you think they could even relate to any of these graphs? Perhaps not. But could you change their heart? There's the option that you could actually change their heart. And that's what we need to work on. Of course, that's true. I mean, like, again, the point with all of this is, one, it's all about giving people options and showing that, like, one of the things that motivated me to do this course was the idea of, I think one of the sort of tensions we had this time around in this session was the distinction between intellectualism, or like, adding more nuance to a scenario, like through these like what at first glance seem to be complicated frameworks, versus like the feeling side, which kind of cuts through all the BS of like human negativity, right? And that we feel, I've kind of felt like, and perhaps like, to me, this seems still quite unresolved, but like I feel like we've kind of hammered on this distinction a little bit, rather than, sorry, one sec. Okay, rather than trying to integrate these two aspects, and maybe for different seekers on here, different students on here, that may be the direction they want to go. Okay, just like leave this for academics, and then, okay, I'll just pursue the feeling side. And maybe, there may be students who are completely the opposite, or students who want to integrate these two. The point is different. When we provide different perspectives, it's not only about, just for creating social change, but the concept of multi-perspectivalness or open-mindedness and having different options, that extends to our capacity to empathize with people who may not agree with us, right? Like if you're like, let's say if you're a hard like progressive, right? And then if you meet like a Trump supporter, maybe you'll feel like your knee-jerk reaction may be anger and like looking down on them, like how could they be so stupid, right? Like that's a lot of people's reactions. But by opening ourselves up to different options, even if we don't agree with them, that affects our feeling state, that affects the openness of our heart. And what it is that all of these dualities that we think are so at odds with one another, that the gap, the bridge between them starts to narrow and narrow. And the more of them we can bridge, I feel like that can do the most good. But also, if people don't want to go that route, they have their own options. So what human ideals is, it's not, this isn't, the point of this isn't conformity and like a rigid set of rules. It's, after this course, students can walk away with their own decisions and their own different worldviews, even if they don't agree with this vision. That's the point. That is the ultimate point of this course.
is we can still work together while having vastly different views on how to create spiritual change, social change. To be honest, I think by trying to kind of like, you know, create a recipe that is good for everybody, what you've done is you've diffused you know, the flavor. Okay. I see. So like, yeah, the essence of what spirituality is. So like, I'll give you an example, right? What is your traditional dish in Myanmar? What is like a really traditional dish that you guys really enjoy and make? Nay, you want to take this one? Like the rice and fried fish. And rice and fried fish. Okay. Yes. Now, what if we tried to make it acceptable and add some ketchup and some mustard to it and a little bit of relish, right? What happens to the dish? It won't be the original and authentic. There won't be no flavor. There won't be the spiritual nature of it. And with spirituality, like getting back to this topic, is that you guys have to experience what it is of going through a spiritual awakening, and you know, like have a course of talking about your story, but allude to some of the literature, right? Don't overwhelm people with the literature, right? Yeah. Okay, this is what you can do. This is the bliss state I experienced. This is what the rule is towards enlightenment. If you throw everything in the kitchen sink and give somebody is not going to get the best out of it, right? Sure. I was interested in this course because I'm going through a spiritual awakening. I'm stuck. I want to get to the next step. What is the next step? What are tricks, tips, techniques I can use to become more enlightened, right? Sure. What can I do? Looking at this graph, I want to vomit. Yeah, I can definitely understand that. To kind of provide some comfort to that, you know, and just like going, this also ties into my personal time constraints as a student. Like I've kind of realized that if I were to do like 2 separate days for spirituality and systems thinking and frameworks, I just wouldn't have enough time. It'd be too overwhelming for me. I would throw the system thinking and everything out. Okay, you know why? Because like, I'll give you another analogy, okay? Sure. You're trying to you're in this graph, you're describing a turbo that you would attach to a special car, right? While we still haven't discovered the wheel yet. You're so many steps ahead. That's a good point. Yeah, this is really helpful feedback, by the way. I'm quite grateful for that. Austin, I think you're very blessed to tackle this topic, and I think you definitely need to do that, but you have to really like dumb it down. Yeah, okay? Just like have one particular focus that I want to do. Sure. Yeah. I definitely on your college campus, everybody's going and doing mushrooms, right? At USC, not so much. We're pretty tame. Okay, so have a small course on mushrooms, and that's it. How to have a proper psychedelic experience with mushrooms. Sure. That permits spirituality. Pros, cons, things you should do from my experiences. Sure. Yeah, just like these, like one, not even just like something as broad as spirituality, but like a subset, like even just, okay, meditation is kind of a poor analogy because it's a very broad subject, but I don't know, like something, even what we talked about today, like could be just one session, one presentation. Tricks and tips on how to meditate. Yeah, that's a great idea. Yeah. Definitely, like going forward, what our intention is, you know, again, what I really love about these sessions is the opportunity to share our personal stories and the feelings and the dilemmas and the struggles that we've gotten from our experiences, and how did we overcome these struggles. So in terms of doing this Zoom call, you really have to kind of almost tailor it to your
participants, right? Yeah, What kind definitely. of participants you're having, what are their struggles, and then carry on. Austin, I gotta go because Sure. Yep. subs are coming. If you can, here I'll share you my contact information, right? Google Cool, me, Ethan. look me at there or at tmachula66@gmail.com. I have a site here called Winnipeg Hypnosis and QHHT. Okay. And Yep. I'll definitely copy that. Got it. And I got to run. Yeah. And, I really love your feedback. Nice to meet you, Darius. Yeah, you too, Nate. Actually, I want to elaborate the same thing like as you did before, like it should be short to the point, and then it's like I don't feel like a very spirituality here. I mean, for the whole discussion, yeah, like what I get your points. You say to change everything like political system, people need to like 50%, right? Need to open up the mind, and then they have to based on the love, and then as well as the sympathy. So those are the points that I gained from your sharing, and thank you very much. Yeah. Thank you, Nate. Nice talking to you. Sure. Have a wonderful night, Austin. Yeah. Thank you, Charles. Yeah. See you then. Look forward to seeing you next time. Yeah. Okay. Sorry, guys. Dude, honestly. Sure. Yeah, Guni. I think we can talk in Burmese right now, if you don't mind. Yeah. Yeah.ခုန Oh, yeah, အခု recording set လုပ်နေတော့နော်ရလားမသိဘူးစပြီလား Yeah. Okay. ဟိုခုနပြောသလိုပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်ဒီ course ကို design လုပ်တော့ကတော့အဓိကဥတီချက်ကတော့ဒီခုန terrace လာ share လုပ်သလိုသူ့ရဲ့ဒီအတွေ့အကြုံတွေနဲ့ဟိုကျွန်တော်အတွေ့အကြုံတွေလည်းနည်းနည်းဟို share လုပ်ခဲ့လို့ရပါဘောနော် experience တွေနောက်ဒီ spiritual state တွေကိုဘယ်လို access လုပ်လဲဘာညာကိုတရားထိုင်တော့ဘာကြီးကြုံခဲ့လဲဘာခက်ခဲတွေရှိခဲ့တယ်အဲ့လိုမျိုးအတွေ့အကြုံတွေကို share လုပ်ဖို့အတွက်ဒီ course ကအဓိကဥတီချက်ကိုရည်ရွယ်ထားတာပေါ့နော်တိုးတော့ဒီလိုကျွန်တော်ခုနဒီနေ့ပြောတာပါဆို Taris က तू ကဒီလိုဒီ framework တွေပါတွေသုံးရတာကိုသိမကြိုက်ဘူးကွာ तू ဆိုလို့ရှင်ဒီ short to the point ကိုနေလဲဟိုအတူတူပါပဲဟိုတိုးတော့ဒီ course ကလည်းတစ်ဖက်ကတော့ spiritual path တော့ရှိနေမယ်ကိုယ့်ရဲ့ဒီစိတ်ကိုဖြူစင်ဖို့အတွက်ဒီလိုဒီဗုဒ္ဓဘာသာအနေနဲ့ဆိုတော့ဒီနောက်ဆုံးကျရင်တော့လောကီဆုံးတော့ရတာပဲเนาะဒီနိဗ္ဗာန်ပဲဥတည်ရတာပဲတိုးတော့ဒီလိုဒီလောက်ဒီအမေရိကတို့ဒီမြန်မာပြည်လိုမျိုးတကယ်ဟိုနိုင်ငံရေးမှာအခြေအနေတော့စိုးနေတဲ့အချိန်မှာလေဒီလိုစိတ်ကိုဖြူစင်အောင်လုပ်ဖို့အတွက်ဒီဘာဝနာနဲ့တကယ်ကိုတည်ချစ်ကြဒီလိုစနစ်ကြလုပ်ထားတဲ့ framework တွေနဲ့တူပေါင်းမှာပဲလုံးဝဒီ system ရဲ့အပြတ်ပြောင်းလဲအဲ့ဒီနှစ်ခုကိုမလုပ်မချင်းရတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့อ่ะပေါ့နော်ဒီတစ်ခုကတော့လိုနေမှာပဲနှစ်ဖက်စလုံးကိုတိတာပြီးတော့မှတစ်ခုကိုပဲဟိုကိုယ့်ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့လိုက်ပြီးတော့ဥတီလို့ရှိရင်ကိစ္စမရှိဘူးရတယ်ဒါပေမဲ့မတိတာအထက်စားလို့ရှိရင်တော့ဒီနော်မတိတာပိုဆိုးလိမ့်မယ်တီးပြီးမသုံးတာနဲ့လုံးကြီးမတိတာနဲ့ကအဲ့ဒါဒီကိုနေအတွက်တယ်ဒီဒါကတော့ကိုနေမှာကိုနေဆုံးဖြတ်ပေါ့နော်ဒီကိုဘယ်လောက်သုံးကျင်လဲဒါကလေခုနပြောသလိုဒီ course မှာလေဒီကျောင်းသားတိုင်းလို့ကတော့ဒီ student တိုင်းလို့ကတော့သူတို့လိုချင်တဲ့ဟာတွေရှိလိမ့်မယ်သူတို့လိုချင်တဲ့ဟာကိုသူတို့ဗာလဲဒီ video ပြီး YouTube မှာတင်ပါလားYouTube ကတော့ဟိုဒီ YouTube channel မှာတော့ပြီးရင်တင်လိုက်မယ်ဒါပေမဲ့ Facebook မှာဟိုအရှိပိုင်းမဲ့တင်ပါမလားဟုတ်တယ်မလားကိုအင်္ဂလိပ်လိုပြောတာပဲဟိုကိုနေအကယ်၍ဒါပါတင်ဝင်ပြုပေးရင်တော့ဟိုဒါပါတင်လိုက်မယ်မြန်မာလိုပြောတဲ့ဟာပါဘာလို့ဆိုမြန်မာ viewer တွေလည်းရှိမှာပေါ့နော်ဒီသူတို့စိတ်ဘာလို့အကိုကဟို feedback ပေးခြင်းလို့ပေါ့နော်ဟုတ်ဆိုတော့ဘာလို့ဒီလေးပြောတာကောင်းတယ်ဒီ syllabus ပေါ့နော်ဆွဲတဲ့ structure လေးကိုတိတိကျကျလေးတွားစေခြင်းတယ်ဆိုဥမာဆိုရင်ခုနပြောလို့ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးတွားမှာလဲဒီ Zoom meeting ကဒီတယောက်တည်းဥဆောင်ပြီးတော့ဒီတိုင်းပြောနောက်လျှောက်ပြောသွားမှာလားတဲ့မလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်လည်းခုနပြောပေါ့နော်ဒီပါဝင်တဲ့ member တွေက participant တွေကဥမာဆိုခုနပြောတဲ့ terrace က experience ကို share ခိုင်းပါလား
ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ experience ကို share လိုက်မှာဝိုင်းပြီးတော့ပေါ့နော် panel အဲ့လိုမျိုးဆွေးနွေးမဲ့ meeting လာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုညီအရင်အသေးစိတ်ဟိုဆွဲလိုက်ဥပမာဆိုရင်ညီတယောက်တည်းပြောမယ်ဆိုလဲတောက်လျှောက်ပေါ့နော်တနားရီခွဲလုံး7နဲ့ 8:30 ပေါ့နော်တောက်လျှောက်ပြောရလိုက်အဲ့ဆိုရင်ပိုအဆင်ပြေလိမ့်မယ်နားထောင်တဲ့လူကလည်းနားထောင်နေတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ခုနပြောလို့ပေါ့ terrace ကို terrace sharing panel sharing ပေါ့နော်အားလုံးဝိုင်းပြီးတော့ဒီလိုမျိုး discussion တွေလုပ်မယ်ဆိုလဲ share ဒီလိုမျိုးပေါ့ဘာလို့အခုကညီသွားနေပေါ့နည်းနည်း mix ဖြစ်နေတယ်သဘောပေါက်တယ်မလားဟုတ်တယ် mix ဖြစ်နေဆိုတော့ဘာလို့ဆိုတော့အခုညီကတစ်ခါကြလို့ရှိရင်ကိုယ့်အကိုဥဆောင်ပြီးတော့ဒီ discussion ကိုပြောရမယ့်အပိုင်းကြတော့အကိုတို့ကတက်မလားဝင်ပြီးတော့ဆွေးနွေးတဲ့အချိန်မှာညီအတွက်အချိန်မရတော့ဘူးတနားရီခွဲသဘောပေါက်တယ်မလားဟုတ်တယ်မလားဟိုမှာ terrace ပြောရနေဟိုလောက်ဖြစ်နေသူတော် first light မှာနိုင်ဝက်လောက်ကအချိန်ကိုကရှင်းပြချင်တာမရှင်းပြလိုက်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့အကိုပြောချင်တာရှင်းရှင်းလေးပဲညီဒီ syllabus ကိုဆွဲတဲ့အချိန်မှာဒါကပါလေငါတယောက်တည်းဦးစီးဦးဆောင်ပြီးပြောမယ်ပန်တာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း overall ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး sharing ဆိုလဲ sharing လုပ်ဘာလို့ညီပြောမယ်ဆိုလဲတယောက်တည်းပြောone share မယ်ဆိုတော့ one share ပေါ့နော်အခုကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီအကိုကြည့်တာပေါ့နော်ဒီတနားရီခွဲကတိတ်ပြီး effective efficient မဖြစ်သွားဘူးနော်သူကပဲမလားဒါမှမဟုတ်ညီပြောတာပဲနားထောင်မယ်အဲ့လိုဖြစ်နေโอเคဟိုဟာတခုတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီ format ကလည်းကျွန်တော်အခုဒီမှာဒီတက္ကသိုလ်မှာ lecture လုပ်နေလို့ရှိရင်လည်းဒီဆရာနေပြီးတော့ तू prepare လုပ်တာတဲ့ presentation ရှိတယ် तू လုပ်ချင်တဲ့ structure ရှိတယ် तू cover လုပ်ချင်တဲ့ topic တွေရှိတယ်တိုးတော့ကြားထဲမှာ तू ကနေပြီးတော့ MOD तू နည်းနည်းပြောတယ်ပြီးတော့ကြားထဲမှာဥမာဒီ prompt တခုလိုမျိုး question တခုလိုမျိုးပေါ့ तू ထုတ်ပြတယ်ပြီးရင်မင်းတို့ကျောင်းသားတွေပါချင်တယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်မယ်ဆိုလဲညီရဲ့ခုနပြောပေါ့နော်ညီပြောရမယ့်အချိန်ဆိုတခြားလူတွေဗဇက်ပိတ်ခိုင်းတာအဲ့ဆိုပို့အဆင်ဟုတ်တယ်ဒါမှညီတောင်းလျှောက်ဥမာဆို50 minute lecture သမားလို့ professor လို့ပြောပါပေါ့ပြီးတော့မှ5 minutes let's discuss ပါညာဆိုရင်အဆင်ပြေပါအရင်ဝိုင်းပြီးပြောကြမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုပိုကောင်းတယ်တဲ့မှာ clear ဖြစ်တာပေါ့နော်ဟုတ်တယ် feedback ပေးတာနောက်တစ်ခါကျတော့ဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့ညီအခုလောက်တာပါလဲဆိုတော့အရန်ကောင်းတယ်ဆိုတော့ဘယ်ချိန်ထိကောင်းလဲဆိုတော့ဒါအကိုတယောက်နေတယ်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းပိုကောင်းစေချင်လို့ပြောတာပါဘာလို့ဆိုတော့ညီရဲ့ preparation ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအရန်ပေါ့နော်တကယ်စေတနာနဲ့ပါတယ်တကယ် deep research ပေါ့နော်တကယ်ကြအချိန်ကိုဒါ source တစ်ခုဆိုအချိန်ကိုများများပေါ့နော်ကောင်းကောင်းနေရှာထားတယ်တကယ်စိတ်ချတယ်ထိတ်တန်းနေအကောင်းဆုံးတွေပဲညီရှာတာကိုနားလေတဲ့မှာဆိုတော့ဒါအချိန်နေအများကြီးပေးတာတန်မိုးလည်းအရန်ရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဘာလို့ဆိုညီအခုသွားနေတဲ့လမ်းကြောဟိုပါမလား spirituality လမ်းကြောဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တယ် human ID ကွာအဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ topic ပေါ့နော်ဥပမာဆိုအကိုတရားထိုင်နေဆိုရင်အကိုကိုညီတွေးလိုက်တာနဲ့ညီဘယ်လိုခံစားရလဲတရားထိုင်နေလို့ပဲခံစားရဟုတ်တယ်မလားအဲ့ sense ပေါ့နော်အကိုပြောချင်တဲ့ sense သဘောပေါက်တယ်မလား okay အဲ့လို sense ပေါ့ညီကခုလိုမျိုး human ID ကောင်းဆောင်ဒီ humanity နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီပတ်ဝန်းကျင်ပေါ့နော်လူတွေရဲ့အတွေးခေါ်တွေကိုကောင်းတဲ့နေရာကိုပြောင်းလဲစေချင်တယ်ပေါ့ကွာ innovate လုပ်ချင်တယ်အဲ့လိုမျိုးအစ်စ်ပေါ့နော်ခစ်တစ်humanity ကိုတည်ထောင်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ညီကလည်းအဲ့ပုံစံအတိုင်းတည်ဆောက်မယ်။ဘာလို့ဆိုတော့အခုသွားနေတဲ့ပုံစံကြီးကညီတည်ရညီသွားခြင်းနဲ့ human ID ရဲ့ခေါင်းဆောင်ပုံစံမျိုးမဟုတ်ဘူးကွာ။တဘောပဲအဲ့ feeling ကိုအခုကမရဘူးသိရမလား။ဥပမာဆိုကွာပထမဥပမာဆိုဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့ခုနပြောလို့ပေါ့နော်။ဟိုညီတချို့ Facebook မှာကြည့်ရမှာပါအဲ့လိုမျိုး spirituality သမားတွေဆိုသူတို့ဆိုရင်ဒီလိုမျိုး paper တို့ presentation slide တို့လုံးဝမတုံသူကသူဘယ်လိုပဲရင်းနေရပဲပြောသွားပြီးသဘောပေါက်တယ်မလား။လူတွေအားလုံးကပဲဒီမှာသူပြောတဲ့ဥစ္စာတွေကိုနင်မွန်းသွားတဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပို့ပြီးဖြစ်စေခြင်းတယ်ဟိုပေါ့ဒီဘာလို့ဆိုအကိုတွေးရတဲ့လောက်ကတော့ညီသွားနေတဲ့ပုံစံဒီ lecture နဲ့တူတူပဲ intellectual property intellectual ပေါ့နော်ဒီ cognitive thinking teaching ဘိုင်းသွားနေတယ်တူတူပဲဒီ feeling ဘိုင်းပေါ့ emotion ဘိုင်းအကိုတို့ပေါ့ spirituality humanity တိတ်မခံစားရကွာခုနဒီ terrace ပြောရလေသူလည်းအဲ့ point ပေါ့နော်သူပြောချင်တာသူပြောပါလေဒီတင်နန်းစာကိုလာတက်တယ်ဆိုတော့သူ alignment ရချင်လို့သူလိုချင်တာကိုသူ့မှာလည်းသူလိုချင်တဲ့ point ရှိမယ်ဒါပေမဲ့ခုနပြောလို့ပေါ့ညီပြောလို့ပဲတနားရီခွဲနဲ့တော့ဒါဘယ်လို့မှမဖြစ်နိုင်ဘူးလေ cover လုပ်ပါဟုတ်တယ်မလားအနည်းဆုံးတော့10ရက်လောက်တော့ပေးရမှာလေအကုန်လုံး cover လုပ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ခုနပြောလို့ပေါ့သူပြောချင်တာလည်းဒီညီက human ID ဒီလိုမျိုးတွေလုပ်တဲ့အချိန်မှာ spiritual လုပ်တဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့အဲ့ feeling ကိုညီမပေးနိုင်လားသဘောပေါက်တယ်မလားအားမရဘာလို့ဆိုအကိုလည်းအားမရပါတော့အကိုလည်းကြည့်လိုက်တော့ဘာဖြစ်တာလဲပေါ့ငါတက္ကသိုလ်ပဲပြန်ရောက်တာလားပေါ့နော်ဟုတ်လားဒီစာရွက်တွေနဲ့ဒီ link တွေနဲ့တွေ့ပြီးတော့ YouTube တွေကြည့်ခုနပြောပါတော့ website တွေကြည့်ကြအဲ့လိုကြာဘယ်လိုဖြစ်မလဲဟို
I feeling မရတော့ feeling lost ဖြစ်သွားခုနအကိုတို့ video 3ယောက်เนาะပထမစစချင်းအကိုရဲ့ညီလေးနဲ့သူရဲ့3ယောက်ခေါင်းချင်းဆိုင်ပြီးတော့ပေါ့เนาะအကိုကလည်းနည်းနည်းစိတ်နေလို့ခုနပြော mic ကလည်းဟိုစစချင်းဆို problem ဖြစ်နေလို့တိတ်မပြော introducing တိတ်မလုပ်လိုက်ရပါเนาะဆိုတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အဲ့အချိန်ကြီးကကောင်းနေတော့မယ်ညီအဲ့ spirituality နဲ့ humanity ခံစားနေရကွာ3ယောက်ပြောနေဟုတ်တယ်မလားသူလည်းစိတ်ဝင်စားမှုရှိတယ်ညီတတိထားမိရเนาะညီဒီ slide ကြီးလည်းဖွင့်လိုက်လမ်းလာပါလေဘာလဲဝိုင်းနေရောမိနစ်50ရောသူတော့အချိန်မရှိတော့ထပြေးခြင်းသိပေါက်တော့ဗောနော်အဲ့တော့ဒီအကယ်၍ဒါဒီလိုမျိုးလောက်တော့မယ်ဆိုရင်ခုနပြောတော့ဗောနော် summarize လုပ်လိုက် presentation slide ပဲဖြစ်ဖြစ်ဗောနော် presentation slide ပဲဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ဘော own creativity နဲ့ video လေးပေါ့ကွာ9မိနစ်စာလောက်ဘာလို့ညီမအခုပြောမယ့်ဥစ္စာလေးဆိုဟို link ကဟိုလောက်ရှိရလေ7 to 10လောက်ရှိမှာကွာ week တစ်ခုဟုတ်တယ်မလားအဲ့ကြလို့ရှိရင်ညီက summarize လုပ်လိုက်ဒီ7 to 10ကိုပြောချင်တာလေးကို summarize ထုတ်ပြီးတော့ presentation style လုပ်လိုက်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း video လေးပေါ့ညီလုံးနေကြတက်မှာ video လေးကွာဥပမာဆိုမှာ how to discover ခဏလေးအကိုကြည့်လိုက်မယ်နော်ဥပမာဆိုအပေါ်ဆုံးမှာပါတယ်ဟုတ်တယ်မလား how to discover what is true a deep inequality အဲ့ဆို slide တစ်ခုပေါ့နော်အဲ့ကြလို့ရှိရင်ဒီဟာကြီးကိုဖွင့်ပြလို့ရှိရင်အားလုံးလန့်သွားလိမ့်မယ်ဟုတ်တယ်မလားသူတို့လည်းဖတ်ကြမှာမဟုတ်ကွာပြောလို့ရှိရင်ဖတ်ကျင်တာမဟုတ်ဘူးစိတ်ဝင်စားရဲဆိုတော့မှအဲ့လောက် absorb မလုပ်ဘူးဟုတ်တယ်ဟိုကိုနေပြောနေတာဒီ system thinking ကိုပြောရလား syllabus ကိုပြောရလားဒီခုန syllabus ခုညီသွားနေတဲ့ဒီခုနပြော meeting ပုံစံပြောဒီက improve ပြန်ပြောချင်တာဟို system အကုန်ကောင်းတယ်အကုန်လုံးကလိုအပ်တယ်ဒီဟိုညီပြောနေတဲ့ system thinking ဘာညာ human ID နဲ့ပေါ့နော်ဟုတ်ဒီ syllabus ဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဥပမာဆို V1 ဆိုရင်ညီ slide ထုတ်လိုက် slide ပဲဖြစ်ဖြစ် video ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်စိတ်ဝင်စားကြကောင်းပေါ့နော်creation လေးပေါ့နော်ထုတ်ပြီးလို့ဥပမာဆို how to discover what is true a deep inquiry ဆိုရင်ညီပေးခြင်းတဲ့ point ကိုဒီ summarize လုပ်ပြီးတော့သူတို့ပြန်ပြီးတော့ပေါ့နော်ခွန်ကျွေးပေါ့နော် spoon feeding ပြန်လုပ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်သူတို့ပို့ပြီးစိတ်ဝင်စားမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်သူတို့ကဒီမှာဆိုရင်ဒီလူကတော့ဒီဟာလေးကတော့ point လေးတွေပေးသွားတယ်ပေါ့နော်မင်းတို့ငါဒါလေးပေးခြင်းတယ်ဒီဟာလေးကိုမင်းတို့ enlightenment path မှာဘယ်လိုတော့ရင်လည်း apply လေးပါထည့်ပေးလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာခုနပြောအဲ့ဆိုရင်အရင်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းသွားတယ်သဘောပေါက်တယ်နော်ဆိုတော့အကိုပြောချင်တာပါလဲဆိုတော့ညီ preparation ကမကောင်းတာမဟုတ်ကောင်းတယ်ဒီတက်ဟိုအချောတက်ဖို့နည်းနည်းလိုနေတယ်ဟုတ်ဥပမာဆို presentation slide နေပဲပြောဟိုညီလုတ်တဲ့ video လေးတို့ short video လေးဆိုပို့ပြီးစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ကွာ short video လေးပဲပြောအဲ့ကြလို့ရှိရင်အကိုကဟို absorb လုပ်ရပို့ပြီးတော့လွယ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့လည်း visual တွေပေါ့နော် visual ဟို text တွေပဲများနေtext တွေများတော့ text ဒီလိုမျိုး text တွေစာရွက်တွေ website တွေ YouTube တွေအဲ့လိုမျိုးမြင်နေပြီဆိုရတာလူကဘယ်လိုမလဲတိတ်ပြီးတော့ spirituality နဲ့ human ID လို့တိတ်မခံစားတော့ပါဘူး feeling ပေါ့နော်ဟိုဟာ lecture room နဲ့ကိုပြန်ရောက်သွားလို့ပေါ့အဲ့တော့ညီကခုနကပြောလို့ကိုကလည်းကိုယ့်ရဲ့ ideal ပေါ့ဘာလို့ဆိုတော့ညီကခုနကပြောလူတွေလိုပဲပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး spirituality နဲ့ connectivity highest နဲ့ရှိမှကဘာကြီးကတိုးတက်မှာဟုတ်တယ်မအဲ့ဒါကိုညီသွားကျင်တယ်ဆိုရင်တို့ကိုလည်းအဲ့တိုင်းခံစားနေရမယ်ညီပြောတဲ့အချိန်မှာမတူစေရကွာအဲ့ကွာကြောက်ခုနပြောလို့မနော်ဟိုလူကြီးပြော terrace ပြောရလဲကောင်းတယ်သူကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ငါတို့ဝယ်ဆွေးနွေးရမှာလားမင်းတယောက်တည်းပဲပြောမှာလားနောက်တစ်ခုကကြောက်ပါလဲဆိုတော့ဟိုဒီလိုမျိုးပေါ့နော်အများကြီးတစ်ချိန်တည်းမှာစုပြော်ပြီးပြစ်ထည့်လိုက်တော့ absorb မလုပ်နိုင်ဘူးစိတ်လည်းမဝင်စားဘူးသူတောင်တစ်ချင်း cut off လုပ်ခိုင်းလိုက်တယ်ဟုတ်တယ်မဆိုတော့နည်းနည်းလေးပေါ့နော်ဟိုဒီဒါ day 2ပဲရှိပါသေးတယ်နောက်ညီအများကြီးပြန်ပြီးတော့ပြင်ဆင်လို့ရကို့မှာလည်း resort တွေပဲရှိတာဟုတ်တယ်မလားပြောလဲကိုကဒီ slide တွေကိုထုံးချေလို့ရေးနောက်လိုမျိုးအကုန်လုံးအစအဆုံး3កောက်4កောက်လောက်ဖတ်ပြီးဆိုတော့ဒါ summarize လုပ်မယ်ဆိုရင်ဥပမာဆို day 1ညီ summarize လုပ်မယ်ဆိုရင်အနည်းဆုံး2နာရီလောက်ပဲကုန်မယ်2နာရီ3နာရီလောက်ဆိုရင် slide ပဲဖြစ်ဖြစ် video ပဲဖြစ်ဖြစ်ထွက်လာတယ်ဘောပါတော့အဲ့ဆိုရင်ဥပမာဆို10 slide ပဲရှိမယ်PowerPoint လောက်ပဲရှိမယ်ဆိုတာအရန်ကောင်းပါပြီဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့ဟိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် presentation ဘိုင်းမှာ syllabus ကိုတေချာဆွဲစနဲ့ပြောဒါအခုငါခုနပြောလို့ဥဆောင်ပြီးတော့ဒီ channel ကို panel discussion လုပ်သွားမယ်ဆိုရင်သူတို့ထိုင်ပြီးနားထောင်လိုက်ဥပမာဆိုကွာဟို voice ပေါ့နော် voice နဲ့မှာ video လေးပိတ်ပေးပါခဏပိတ်ပေးပါပြောရမယ်ဆိုရင်အဲ့ဆိုအကိုခဏနော်အတမ်းမထွက်ဘူးဖြစ်နေခုနပြောတော့ပိတ်လိုက်ပေါ့နော်အဲ့လို voice နဲ့ video ပိတ်ပြီးတော့ညီတယောက်တည်းဖွင့်ပြီးပြောတက်ပါဟိုတယောက်တည်းလို့က video ပြောလို့ဘေးနားတွေနားထောင်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်ကဲဟုတ်ပြီငါပေးခြင်းတဲ့ point ကဒီလိုမျိုးမင်းတို့ alignment ဘက်ကိုသွားတဲ့အချိန်မှာဒါတွေသုံး human ID နဲ့ခုနပြောပေါ့နော်ဟိုညီသွားခြင်းတဲ့ဒီညီရဲ့ goal ပေါ့နော် ambition ကိုဟိုဒီလူသားတွေအတွက်ဘယ်လိုအကျိုးပြုရမလဲဆိုတော့ဒါ spoon feeding လုပ်တဲ့အချိန်မှာသူတို့ real life မှာလည်း apply လုပ်တာပေါ့နော်ချက်ချင်း
ချက်ချင်းတန်းပြီးတော့ပေးချလိုက်ပေးချပြီးလို့ရှိရင်တို့ကစဉ်းစားလိမ့်မယ်ညီပေးတာတွေကတို့တကယ် real life မှာတကယ်အသုံးဝင်နေတို့ဘယ်လိုမျိုးပေါ့နော်အတွေးခေါ်တွေ intellectual တွေဘယ်လိုမျိုးညီဖြစ်စေခြင်းနဲ့ပေါ့နော်ပြောင်းလဲသွားလဲဆိုတာတို့အဲ့ feeling ရသွားမယ်ခုနပြောအရင်ကြီးပဲခုနပြောအရင်ကြီးခုနပြောlecture လိုက်တယ်လို့မဟုတ်ပဲနဲ့အခုလိုမျိုးအခုဆိုညီနဲ့ကိုနဲ့ပြောနေတာ humanity မကြောက်လား feeling နဲ့ပြောနေဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုမျိုးလေးညီပြောရမှာသူတို့ပေးခြင်းတယ်ဆိုရင်လေတကယ်ညီရဲ့ဒီ image ပေါ့နော်ညီတိဆောက်ခြင်းနဲ့တွားခြင်းနဲ့ foundation leader တယောက်အဖြစ်ပုံပေါ့နော်ဥပမာဆိုရင်တချို့ YouTube ထဲမှာဆိုရှိတယ်ကွာတဲ့မှာစာတူးလို့ဘာလို့ spirituality ဆိုပြီးတော့တင်လာအနောက်မှာပိတ်ကားတွေနဲ့ဟာတွေနဲ့ခေါင်းပေါင်းတွေနဲ့တို့နှလုံးနဲ့မှိတ်ပြန်နေပါညာသူတို့အမှန်တရားသူတို့ကငပေါ်တွေကွာ data research လုပ်တာလည်းမဟုတ်ကိုထင်တာတွေရှောက်ပြောတယ်တဲ့မှာညီလောက်တောင်deep understanding deep research မရှိဘူးနော်စိတ်ထင်ရရှောက်ပြောဒါပေမဲ့လူတွေကသဘောကျတယ်လေဟုတ်တယ်မအရင် spiritual ခံမသိလိုက်ရင်တော့အဲ့လိုတွေးလိုက်ရင်နိဗ္ဗာန်ရောက်သွားလို့ enlightenment ဖြစ်သွားလို့တဲ့မှာသူတို့အော်ပြီးတော့တဲ့မှာအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုညီရအောင် practice ရင်တော့အဲ့ဒါလေးနဲ့ခုနပြောလို့နော်ဟိုပြောရတဲ့ပေါင်းစည်းပြီးတော့ညီပေးခြင်းတဲ့ဥစ္စာတွေကို on the point short to the point short to the point ပေါ့နော် spoon feeding လုပ်တိုင်းမယ် real life apply လုပ်တိုင်းမယ်သူတို့တခါတည်းညီခုနမျိုးပေါ့နော် terrorist တနားကညီပေးလိုက်တာနဲ့သူတို့တကယ် real life မှာချက်ချင်းအသုံးချနိုင်မယ်သူတို့ရဲ့အတွေးခေါ်ဘိုင်းတွေပြောင်းသွားမယ် alignment ဘိုင်းသူတို့သွားနေတဲ့အခက်အခဲတွေအဆင်ပြေသွားမယ်ဆိုညီကိုပို့ပြီးတော့အားပေးကြလိမ့်မယ်ပို့ပြီးတော့ညီကောင်းလာလိမ့်မယ်ညီရဲ့ဒီအစီအစဉ်ကလေဒါအကိုပြပြပါဟုတ်ဒီနေ့ဒီinteractive ဖြစ်အောင်လို့ပေါ့နော်ဒီမေးတဲ့မေးခွန်းတွေပါလေကိုနေဘယ်လိုထင်လဲကောင်းလားဒီလိုinteractive ဖြစ်တာဆိုတော့ခုနပြောလို့ပေါ့နော်ကောင်းတယ်ဆိုတော့အကွာတော့ခုနပြောတော့နော်ဘယ်လိုပြောမလဲblind person လို့ဖြစ်နေပါတော့ဘာမှလည်းသိပြီးတော့ဒီဝင်လာလဲနောက်ကြတယ်အခုအနေနဲ့တောင်းမှန်ကျင်တော့ဝင်လာလဲနောက်ကြခုန laptop ကလည်းစစချင်းဒီ voice နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အကဲဖြစ်သွားပါတော့ဆိုတော့ဒီဆွေးနွေးနေတဲ့အချိန်မှာကောင်းတယ်ဆိုတာခုနပြောတော့ terrorist ကသူကညီကိုအရင်ဆုံးသုံးတက်နေရပါတော့ဟောဒီ Sam လားညီနာမည်ဟုတ်လား Sam နော်ဟုတ်တယ်မလားSam လားလို့ညီနာမည် SAM အင်္ဂလိပ်နာမည်နိ Sam လားAustin နော်Austin လား Sam လားမသိဘူးပြောအဲ့တော့ Austin နော်အဲ့တော့ညီကိုသူကဗာလဲဆိုတော့ညီပဲဒီ panel ဥဆောင်ပြီးတော့ပြောမှလားသူကနားထောင်မှလားဒါမှမဟုတ်သူကပဲပြောရမလားဆိုတော့သူကဒီလုံးစောင့်နေတယ်ကြည့်နေရပါတော့ရိတ်ချေကြည့်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ညီကတဖြည်းဖြည်းသူ့ကိုပြောဝင်ပြီးလာတယ်သူပြောလာပေါ့နော်ပြောလာနောက်ပိုင်းကျတော့သူကဥဆောင်တော့မဲ့အချိန်မှာညီကချက်ပြီးတော့ဒီလိုမျိုးဒီဟာကြီးထုတ်ပြလိုက်တဲ့အချိန်မှာသူကပြန်ပြီးတော့တက်အောင်ပါနော်တက်အောင် timing out တော့timing out တော့ဟို terrorist ကပြောကောင်းတယ်လေအရှင် open your line based on your left right empathy right တို့ချနေတော့ပြောတာညီရဲလိုက်တယ်ဆိုတော့ feel out ပါအချိန်မှာညီကထုတ်ပြတဲ့အချိန်မှာမကွာအရင်ဘယ်မလဲ heavy ဖြစ်သွားတာသူ့အနေနဲ့ absorb လုပ်နိုင်အောင်အဲ့လိုမျိုး feel ရလဲအောက်သွားတယ်ပြီးတော့လဲခုနပြောပါနော်သူလိုချင်တဲ့ဥစ္စာတွေကိုလည်းညီသူ့ရဲ့ expectation ပေါ့နော်ဒီ listener ရဲ့ expectation ကိုလည်းညီ hit လုပ်တာနည်းနည်းအားနည်းတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဆိုရင်ညီစတွေကပြောရမှာပေါ့နော်ဒီနေ့ day 2ပေးမဲ့ဥစ္စာတော့ဘာဒီဟာ lecture ပြီးတော့ lead ပေါ့နော်ဒီ training ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဘာရမလဲ key point တွေကဘာတွေလဲတဲ့မှာအဲ့လိုမျိုး hit point တွေကဘာတွေလဲအဲ့လိုမျိုးလေးစပြီးတော့ကြိုပြီးတော့ပြောထားမယ်ဆိုသူတို့အနေနဲ့ပေါ့နော်ညီဒီ training lecture class ပြီးတာနဲ့ဘာရသွားမလဲဆိုတော့သူတို့ကြိုသိမယ်ဆိုပို့ပြီးတော့ခေါင်းတယ်အခုကတက်မှာ very plus ဝင်လိုက်မသိပဲအဲ့လိုပဲပေါ့ဆိုတော့ကောင်းတယ်ဆက်လို့ okay ဟုတ်တယ်နောက်ခါကျတော့ကိုနေပြောသလိုနည်းနည်းပို visually အားပေးပြီးတော့ဒီ syllabus ကိုဒီ direct မထုတ်ပြထားပဲねဘာလို့ဒီကိုနေတို့ဘာလို့အားလုံးလေဒီတိုင်း syllabus ကပို့တာမှာပဲဆိုကိုယ့်ဘက်ကိုကြိုက်တဲ့ချိန်ဖွင့်လို့ရပါတော့ကိုယ့်ဘက်ကိုလည်းကြိုက်တဲ့ချိန် link တွေပဲကြည့်ရတယ်အဲ့လိုဖြစ်ရမှာဟုတ်တယ်အဲ့နောက်ကြလို့ရှင်ကျွန်တော်ဒီ image တွေပါလေတော့ preparation လုပ်ထားပြီးတော့နည်းနည်း personal ပို့ဖြစ်အောင်ပို့ပြီးတော့ open လုပ်နိုင်အောင်နည်းနည်းလုပ်ကြည့်မယ်ကျွန်တော်မေးတဲ့မေးခွန်းတွေနဲ့ fee ဖြစ်လာပေါ့နော် fee ဖြစ်နေအောင်လုပ်အောင်ဟုတ်တယ် okay ကောင်းတယ်ကိုနေဒီနေ့ feedback နှစ်ယောက်စလုံးကောင်းတယ်ဒီ feedback ရှိမှလဲကျွန်တော်ဒါပါ
improve လုပ်အောင်လဲနောက် message နဲ့ရေးရှိနေဆက်လုပ်နိုင်မှာကျေးဇူးကိုနေတို့လည်းနည်းနည်းလုပ်စရာရှိရင်ရအောင်မလားနော်မရှိပါဘူးရအားโอเคအဲ့နောက်ဘယ်လိုတွတ်ပါလဲဟို daily တွတ်ထားလား weekly တွတ်ထားလားမဟုတ် weekly ဆိုတော့တစ်ပတ်တစ်ချိန်ပဲဒီတော့နောက်တစ်ပတ်ကြာလို့ရှိရင်လည်းဒီချိန်ပဲနောက်ဘက်ကိုလာမယ်လေနော်အဲ့ကြလို့ရှိရင်ဒီချာလုပ်ပါနော်โอเคဟိုကတော့အားပေးနေမှာငါညီလေးโอเคဟုတ်ပြီကျေးဇူးတော့ကိုနေအဲ့ဆိုရင်ရက်လိုက်မယ်နော်ကိုနေမဟုတ်လေဆက်ပြောလေရလေ day 2ရတယ်ပြီးသေးမှာဟိုမဟုတ်ကျွန်တော်ဘက်ကတော့ဟိုပြောစရာတော့သိမရှိပါဘူးကိုနေဘက်ကထက် share ချင်တာလေးရှိလို့ရှိရင်ဟိုနောက်ကိုနေဟို IBS နဲ့လုပ်တဲ့ဟာလေးနဲ့လေဒီ student တွေကိုဘယ်လို guide လုပ်လဲဘာညာပေါ့ဒါနည်းနည်းဒီမှာ add လုပ်လို့ရမယ် suggestion လေးရှိရင်ပေါ့နော်ကိုနေတွေ့ကြတယ်ကိုနေကခုနပြောလို့ mindfulness ကတော့ဟို solely based on Buddhism ကိုတွားတာများပေါ့နော်ဟိုကတော့မဟုတ်ဘူးဟိုဘယ်လိုပြောမလဲအရင်အစွန်းရောက်တာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဟိုအဲဆိုခုနပြောလို့ပဲဒီ spirituality တို့ဒီယူဝါဒပေါ့နော်ဒီ mind ပေါ့စိတ်ထားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေ enlightenment ဆိုတာနောက်ဆုံးတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်တာပဲဟုတ်တာပဲအားလုံးကတော့ဒီကဗုဒ္ဓပဲစတာပေါ့နော်ဟိန္ဒူကတော့ရှိတာပေါ့သူနဲ့ခစ်ပြန်ရတော့ပြန်ပါဟိန္ဒူတွေတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဟိန္ဒူရဲ့ဒီစိတ်ဆိုတဲ့သဘောတဘာဝနဲ့ဟိန္ဒူကြတော့ဟိုပါဖြစ်သွားပြီသူတို့ကြတော့ဟိုသမထလိုင်းစဉ်ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်သူတို့ရဲ့စိတ်တွေရတယ်စိတ်ကျင့်စဉ်တွေရတယ်ခုနပြောတယ်ပေါ့နော်ဝိပဿနာဘာဝနာမတူသူတို့ကသမထပေါ့နော်သူတို့မှလည်းစိတ်ဆိုတာရှိတယ်ဆိုတော့ဟို understanding ကတော့ခုနပြောတယ်ပေါ့နော်ဟို solely ကတော့ based on Buddhism ပဲBuddhism ဆိုပဲဟိုလိုမျိုး religious ကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးတကယ်ဟိုပေါ့နော်တရားဓမ္မကိုပဲပြောတာပါဟိုလိုမျိုးဘာလို့လဲဟိုတော့မေ့နေကိုဝင်ကလိုမျိုးပေါ့နော်ဓမ္မကိုပဲပြောတာပါဆိုတော့ဟိုလိုမျိုးဗုဒ္ဓဟိုဘာသာနေတာမှန်တယ်လို့မပြောဘူးတရားဓမ္မအကြောင်းကြိုက်တယ်လို့ဆွေးနွေးနိုင်တယ်ပေါ့ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးလေးနောက်တစ်ခါကျဟိန္ဒူကလည်းသူတို့မှာဆိုရင်စိတ်ကိုသူတို့ရှာဖွေတွေ့ရှိတာဟိုသမထဘာဝနာသူတို့ကျင့်တော့စိတ်ဟာစာဓုတွေညီတိမှာပါစာဓုကျင့်စဉ်တွေမှာဆိုရတူအများကြီးပဲသူတို့ကျင့်စဉ်ကြတော့စိတ်ကိုချုပ်တီးပြီးကျင့်တာစိတ်ကိုချုပ်တီးပြီးကျင့်တော့နောက်ဆုံးသူက32ပုံမှာဗြဟ္မာပုံတွေထိရောက်တာရုပ်တည်နံတွေပဲရှိတယ်ဗြဟ္မာပုံတွေရောက်တယ်ဆိုတော့စာဓုရဲ့ကျင့်တာခုနပြောလေအကိုတို့ကဒီရှင်းပြမှာပါလဲဆိုတော့ဟိုပေါ့နော်ဒီ six sense ကို base လုပ်ပြီးညရှင်းပြမယ်နှစ်ခုပဲပေါ့ရုပ်နဲ့နာမ်ရှိတာကိုသူတို့သိတာအောင်ပြောပြရမယ်ဒီ body and mind ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့အချိန်မှာဒီရုပ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတာညရှင်းပြပါနော်32ခေါ်တာဒါမျက်စိနားနှာခေါင်းရှာဖို့စိတ်အကုန်လုံးပေါ့နော်အစုပ်အသင်းအဲ့ဒါဒီလိုမျိုးပေါ့နော်သူရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ရုပ်ပေါ့တလိ္ဆန်နေဆိုလဲရုပ်ရှိရပေါ့နော်ဒီ living thing တွေကိုဒီရုပ်နဲ့နာမ်နဲ့နှစ်ခုပဲညရှင်းပြဥပမာဆိုရုပ်ဆိုလဲဒီ body part တွေအားတွေပေါ့ခြေထောက်တွေလက်တွေခေါင်းတွေဒါအားလုံးကရုပ်ပေါ့ပြန် physical body ပဲပေါ့နော် mentality ဆိုတော့ mind ပေါ့ mind ကတော့သိစိတ်ပေါ့နော်သိစိတ်ဆိုတာတော့ဒီ mind ကိုဒီပြောလို့ရှိရင်ခုနကပြောပေါ့ mind ဆိုတာ definition ကိုအရင်ဆုံးချဒီ mind ရဲ့ညီကဘာဆိုတော့ဒီ mind ကို definition အရင်ချမှာ mindfulness ဆိုတာဖြစ်လာမှာလေကိုရဲ့ mind ကစာဓု mind ဆိုရင်နောက်ဆုံးနိဗ္ဗာန်ရောက်မှာမဟုတ်ဟုတ်တယ်မလားစာဓု mind ဆိုရင်တော့နောက်ဆုံးဗြဟ္မာပဲဖြစ်မှာပဲစံနေပင်ဉဏ်နေရမှာ enlightenment နဲ့လုံးဝဖြစ်မှာမဟုတ်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ mind ကဒီ Buddhism mind ဖြစ်မှာ enlightenment ဆိုတာသွားနိုင်Buddhism mind ဆိုတာခုနကပြောနာဆိုတာသိစိတ်ပေါ့နော်သိစိတ်ဆိုတာဘယ်အောင်သိလဲဆိုတော့အဓိကတော့ six sense ကိုသိတာပေါ့နော်မျက်စိဆိုလဲအမြင်သိစိတ်ဆိုတော့နော် sight ပေါ့နော်မျက်စိနားနှာခေါင်းရှာကိုယ်စိတ်ဒီ six sense မှာအမြင်သိနေတာပေါ့နော်အဲဒီသိတာနေကိုmind လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်ဒါကိုယ့်ရဲ့ဒီဥတီချက်ကဒီရုပ်နဲ့နာမ်ကိုဥတီပြီးတော့သွားနေတဲ့အတွက် enlightenment ကို mindfulness ကိုပို့ပြီးတော့ရှင်းပြပို့ပြီးလွယ်ပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဘာလို့ဆိုတော့နောက်တစ်ခါကျတော့ဒီသူတို့ရဲ့ယူဝါဒပေါ့နော်ဟို mind ဆိုတာစိတ်ဆိုတာရှိရလို့တော့သူတို့လက်ခံတာမဟုတ်ငါတော့အပြင်ကသိပ္ပံလောကဟိုဟာလို့ပဲ connectivity အုံနောက်ပဲသူတို့ကစဉ်းစားနေပါအခုဆိုလဲအခုတို့ပြောနေရအားလုံးကဒီအုံနောက်နဲ့စဉ်းစားရထင်တာပေါ့နော်ဒီအာဟာရဝတ္ထုထဲမှာရှိရနှလုံးသားခန်းစားချက်လေးနဲ့ဟိုခန်းစားချက်လေးကအဓိကတော့ဒီစိတ်တွေကနှလုံးသားယူတုံးပြီးတော့ဥပမာဆိုကွာကားဆိုညီသိရမလားကားလေကားမောင်းတယ်ဟုတ်တယ်ကားမောင်းတယ်ဆိုဘာလဲဆိုတော့သူကအုံနောက်ဆိုတာအင်ဂျင်လိုပဲဟုတ်တယ်နော်အုံနောက်ဆိုတာအင်ဂျင်လိုပဲသိပ္ပံကြီးကဒီအင်ဂျင်ကြီးကအဓိကလို့သူကထင်နေတာ
ဟုတ်တယ်နော် engine ရှိတော့ကားကြီးသွားနေရလို့သူတို့ထင်တာ mind ဆိုပြီးတော့နော် mind တော့မဟုတ်သူက mind ရှိမှန်းတော့မသိ brain ပေါ့နော် we think နဲ့စ we think ပြီးတော့မှ we think like we are happy ဆိုပြီးတော့စဉ်းစားငါတို့ပျော်ရလို့ထင်တာပဲဆိုပြီးတော့သူကအုံနောက်ကိုအခြေခံပြီးတော့မှစိတ်ခံစားမှုတွေဖြစ်ပေါ်လာထင်တာအမှန်တရားမဟုတ်ဘူးလေဟုတ်တယ်အမှန်တရားကဘာလဲဆိုတော့အခုပြောချင်တာကား engine ကအရေးမကြီးတာမဟုတ် brain ကအရေးကြီးအဲ့တော့engine မရှိကားဘယ်လိုသွားမောင်းပါလဲအဲ့တော့ဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီပေါ့နော်အုံနောက်ကအကယ်၍ engine ဆိုရင် brain က engine ဆိုရင်ဘာလဲဆိုတော့ကားရွေ့အောင်လို့ကားမောင်းတဲ့လူကရှိတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်တယ်နော်ညီလက်ခံတယ်နော်ကားမောင်းတဲ့လူစိတ်ပေါ့ကားမောင်းတဲ့လူကစိတ်ဟုတ်တယ်မကားမောင်းတဲ့လူမရှိပေမဲ့ကားမောင်းတဲ့လူမရှိရင်ဒီ engine brain ရှိနေတာမှာကားရွေ့မှာမဟုတ်ဟုတ်တယ်မဥပမာဆိုအကိုတို့ထမင်းစားခြင်းလဲဆိုစားခြင်းလို့လေစားခြင်းလို့ဟုတ်တယ်မစားခြင်းလို့တောက်ခြင်းလို့အိတ်ခြင်းလို့ခြင်းနဲ့စိတ်ပေါ့နော်လှုပ်ခြင်းနဲ့စိတ်လေးကကားမောင်းတဲ့လူကြီးကတက်မောင်းမလားဘေးသွားမလားညာသွားမလားပေါ့နော်ဒီ driver ကိုသူကဒီလက်မခံသေးဘူးရှိရလို့လဲသူတို့မယုံသေးဘူးပေါ့နော် mind ဆိုတာအဲ့တော့ဒီ driver လေးကမှတစ်ဆင့်ခုနပြောတော့ driver မှတစ်ဆင့်တက်မောင်းမယ်ဆိုလားညာသွားမလားဘေးသွားမလားသူကခိုင်းတာအဲ့တော့အခုပြောချင်တာအခုတို့ hardware ဝတ္ထုမှာရှိတဲ့စိတ်ကခိုင်းတာအခုတို့အုံနောက်ကိုခိုင်းပြီးတော့မှခုနပြောမှာဒေါသထွက်တာဖြစ်ဖြစ်ဒီလိုမျိုးညီနဲ့ပြောနေတာဆိုတာအခုကညီတေချာစဉ်းစားကြည့်နော်အခုအုံနောက်ကြီးပဲတက်ညီကို think လုပ်ပြီးပြောနေရမဟုတ်နော်အခုရဲ့စိတ်တွေကဘာလဲညီကိုစကားပြောချင်တယ်ညီကိုဘာပြောရမလဲဆိုတာကိုခိုင်းပြီးတော့ပြောခိုင်းနေမှာမဟုတ်လားဟုတ်တေချာစဉ်းစားကြည့်အဲ့ driver ကိုသူကမမြင်ဘူး driver ရှိမှမမြင်ဘူးသူကဟိုပေါ့နော် engine ပေါ့နော်ဒီ mind မရှိအုံနောက်ကြီးနဲ့ပဲစဉ်းစားနေတယ်မဟုတ်ဒီဘာပြောရမလဲဆိုတော့စဉ်းစားခိုင်းလို့ဆိုရင်စိတ်လေးကိုသူကမမြင်ဘူးပေါ့နော်ဒီ driver လေးကိုပြောအဲ့ဒါညီကတေချာပြောရမှာခုနပြောပေါ့နော် brain ကနေပြီးတော့မှ like I think I'm happy မဟုတ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ခုနပြောတော့ဟို brain ကနေစပြီးတော့မှ feeling တွေဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးဒီ feeling ကနေစပြီးတော့ဒီ cognitively ပေါ့နော်အခုတို့ brain ကိုသုံးပြီးတော့မှ output ထွက်လာတယ်ဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့ပေါ့နော်ရှင်းပြမှာအဲ့ဒါမှတို့ရှင်းလင်းမှာပေါ့နော်ပြီးတော့ခုန six sense ကိုညီရှင်းပြပါမျက်စိနားနှာခေါင်းရှာကိုယ်စိတ်ကြားသိစိတ်မြင်သိစိတ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကြိုက်တာပြောကြိုက်တဲ့အကြောင်းပြောတဲ့အချိန်မှာဟိုလူကြီးကခုမှဥမာဆိုကွာဟိုလူကြီးကခုန तू ပြောတဲ့အချိန်မှာဒီ six sense ရှိမှန်းလား तू မသိပါဘူးတဲ့မှာ तू ကဒီအားလုံးကို तू ကခြုံပြီးတော့ရောထွေးနေသေးတယ်ဟုတ်တယ်မဥမာဆိုရင်အပြင်မှာလူတယောက်ထမင်းငတ်နေပြီနော်ထမင်းငတ်နေပြီဆိုရင်ခုနပြောလို့ပေါ့နော်ဒီထမင်းငတ်တယ်ဆိုတာဘယ်ကလာလဲဆိုတော့အခုရဲ့ gate ပေါ့နော် gateway ဆိုတာဒီမျက်လုံးကလာတာတော့နားကကြားတာဟုတ်တယ်မလားနော်ဒီ receiving channel receiving လောက်တာတွေကိုသူတို့အရင်ဆုံးသိအောင်ပြောဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါကြီးပြီးတော့မှဒီမြင်သိစိတ်နဲ့ကြားသိစိတ်မှာအဲ့စိတ်ပိုင်းလေးထဲထီကိုသူတို့သွားနိုင်မှာ mindfulness ဆိုသူတို့ဖြစ်လာမှာဟုတ်တယ်မလားအခုကသူပြောရတာဗာလဲဆိုတော့ဒီအစိတ် step တွေတော့သူမမြင်သွားဘူးဟုတ်တယ်မလားတရောင်းစားကဘိုက်စာတယ်သူဒါပဲမြင်သွားဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တယ်မလားဟိုအင်ဂျင်ယာမေတွေကဆေးကုဟိုဘိုက်စာပြောတာမဟုတ်ကွာအင်ဂျင်ယာမေတွေကဆေးကုကိုပတ်စံမရှိဘူးဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ်မလားသူအဲ့ဒါပြောပါလေ terrorist ဟုတ်တယ်မလားဆေးကုတာ insurance မရှိတော့ဟုတ်တယ်မလား तू ကဒီအာယုံပဲသူတို့တိသွားလေဟုတ်တယ်မလားအာယုံသူတို့ဘယ်ရလဲမျက်စိရရင်နားရဒီဟာတွေကိုသူတို့ gateway တွေကိုသူတို့မတိသွားဘူးမတိသွားတဲ့အတွက်ခုနပြောပေါ့နော်ဒီ gateway တွေမှာကိုကတာ consciousness ထားနိုင်မယ်ဆိုရင်ဟုတ်တယ်မလားမြင်သိစိတ်ကြားသိစိတ်စားသိစိတ်နာမ်သိစိတ်ထွေးသိစိတ်ပေါ့နော်ဒီဟာတွေမှာ consciousness ဥမာဆိုကိုအင်ဂျင်ယာမဲ့ကိုမြင်သွားပြီနော်မြင်သွားပြီးတော့မှဒီ consciousness ရပြီးတော့မှအကိုတို့ကခုနပြောပေါ့နော်ချက်ချင်းတန်းပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ရတဲ့သဘောမျိုး mindfulness ဆိုတာသဘောပေါက်တယ်မလားဟုတ်ဥမာဆိုကွာအကိုပြောချင်တာဗာလဲဆိုတော့ဒီညီဟိုအကိုပြောချင်တာဗာလဲဆိုတော့ဒီကတော့စိတ်ပေါ့နော်ဟိုညီကိုဥမာဆိုညီထမင်းငတ်နေအကိုမြင်မယ်ကွာ example ဟုတ်စရနော်ကစလို့ငတ်နေပြီ Austin ငတ်နေပါ Austin ငတ်နေဆိုအကိုမြင်ပြီအကိုမြင်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့သူတို့ပြောချင်တာဒီ mindfulness ဆိုတာအပြင်ကအာယုံကိုခံစားရတာမဟုတ်ဘူးနော်ကိုယ်စိတ်ကိုသိနေအောင်ပြောတာဟောပါတယ်နော်ဟိုပြောချင်တာဒီလိုမျိုး Austin ငတ်နေပြီဘာလို့မှဘာညာ connected thinking ကိုသူတို့ပြောပြီးတော့ဟုတ်တယ်ဗျဒါတွေအားလုံးသိနေတာတော့ဒါ mindfulness ကိုမခေါ်ဘူးနော်ဒီထဲမှာဘာဖြစ်နေလဲမသိဘူးအဲ့လိုမျိုးကြီးဟိုဥမာဆိုဘာညီသမင်းငတ်နေတယ်သမင်းငတ်တာကိုသမင်းကျွေးတယ်ဘာညာပေါ့နော်အဲ့ဒါ connectivity thinking ဖြစ်သွားတယ်တော့ပါတယ်မှာ process တွေဖြစ်သွားတယ်ကွာအခုကန်စိတ်တွေဖြစ်သွားတယ်တော့ပါတယ်နော်
can call a good can a good can to die. Umazo need to make a good Tamila twin. Good can yam, hold on. Need to make any what Tamila materials or a good can yam. Una da political thinking into die. The Udia change the pure. Guatam, Umazo Guada, Tamaraso, and yet Pidu Pidas and a political thinking model. Or the political study to die. Whatever. The Soya government, the Pidu Pida, Bolomio, 3 loaders. No?ပြောချင်တာဒါတူတူပဲပြောချင်တာလူတယောက်နဲ့တယောက်ကဆက်ဆံရမှာဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့ဆက်ဆံတဲ့အချိန်မှာလည်းခုန gateway ကနေတစ်ဆင့်အခုကဆက်ဆံမယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာဘာလဲဆိုတော့ခုနပြော governor ပဲဖြစ်ဖြစ်Donald Trump ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်သူဒီလိုမျိုးမြင်တဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့စိတ်လေးကိုသိနေရမှာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါမှ consciousness လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပါတယ်နော်မြင်ပေါ်တော့မြင်တာဥပမာဆိုရင်မြင်တဲ့အချိန်မှာဒီအာယုံနောက်မှာလည်းကိုကပါမသွားဖို့လည်းအရေးကြီးတယ်ဟုတ်တယ်နော်လောဘဒေါသမောဟတွေနဲ့ခိမိတာတွေနဲ့ဟိုပါဘောနော်မလောင်မြတ်အန်ကခုန feeling တွေအားလုံးမရှိတော့မှဒါငြိမ်းချမ်းနေရပါနော်မညံငြိမ်းချမ်းနေအဲ့တော့ခုနပြောလို့သူတို့ကဒီလိုမျိုးဟိုပါအော်စတန်ငတ်နေတာကိုကျွေးရမယ်မကျွေးရဘူးဆိုတဲ့ကခုနပြောလို့ပေါ့နော်ဘယ်လိုပြောမလဲဒီအစ်စ်နေရောက်တဲ့ဒါခိလိတာတွေတောင်းကျမ်းနေဟုတ်တယ်နော်အကယ်၍ညီရငတ်နေတဲ့အချိန်မှာကိုကကျွေးခြင်းတဲ့လူကကျွေးလိုက်မယ်ဆိုရင် तू ကကြိုက်ဆွဲမဟုတ်ဘူးလားကြိုက်သွားပြီကြိုက်ဝိုင်းပျော်မှာပဲဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တယ်နော် like နဲ့ unlike ပဲရှိတာဟုတ်တယ်မလားစိတ်ဒီ gateway ကြီးအဲ့တော့ညီကိုအကိုထမင်းကျွေးခြင်းနဲ့အကိုကျွေးလိုက်ပြီဆိုရင်အကိုစိတ်ကသဘောကျသွားပြီဆို I like ဖြစ်သွားပြီပေါ့ I like ဆိုတော့ဒါတဏှာဆွဲသွားပြီပေါ့နော်ကိုယ်ဒါကြိုက်ရင်ဆွဲရမကြိုက်ရင်မဆွဲဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါပြောချင်တာဆိုတော့တိယုံမျှလေးကို consciousness ဆိုပြောချင်တာအဲ့တော့ဥပမာဆိုညီကသမင်းငတ်နေဒါပေမဲ့အကောကညို့ပါမကြွေးချင်တာညို့ကြည့်မရဘူးဒီမှာညီနဲ့ကိုယ်နဲ့ရံပဲကွာဒီကောင်ငတ်တာကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့လူတယောက်ကသွားကြွေးပြီဆိုအဲ့လူကသဘောကျအောင်လားကျပါမကြတော့လေ unlike ဖြစ်သွားပြီ dislike ပေါ့နော် dislike ဖြစ်သွားဟုတ်တယ်မအဲ့တော့ပြောချင်တာဒီလိုမျိုး gateway ကနေပြီးတော့နော်ကိုက conscious ဖြစ်နေပြီးတော့ဒီလိုမျိုးခုနပြောလို့ကြိုက်ဆွဲရမကြိုက်ဆွဲမပါဘဲနဲ့ပေါ့နော်မပါဘဲနဲ့Austin ကဘိုက်စာနေဆိုဘိုက်စာရင်ဘိုက်စာလိုပဲမြင်နေလိုက်မြင်နေလိုက်ဆိုရင်သူမြင်နေပေးုံပဲမြင်တာဒီခုနကငါမပါတော့ ego-ness ကိုအမှဖြုတ်ချရမှာဟောပါတယ်နော်တိုက်ဆဲမတိုက်ဆဲဒီရုပ်တဲ့နံရဲ့အကြောင်းကျိုးဖြစ်ပြမှာဘာလို့မြင်နေမြင်တဲ့အကြောင်းကလည်းခုနပြောလို့အကြောင်းတွေရှိမယ်အကျိုးတွေရှိမယ်မျက်လုံးနဲ့ညီသိရမလားရုပ်တဲ့အကြောင်းအကျိုးနဲ့နံတဲ့အကြောင်းကျိုးလေတဲ့လားဟုတ်သိရမလားဒီဝိပဿနာဉာဏ်စဉ်စကြောက်ပါမှာဒုတိယဉာဏ်စဉ်ကိုပြောနေရုပ်နဲ့အကြောင်းကျိုးဖြစ်ပြလေဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့လူတယောက်ကခုနပြောလို့ပေါ့နော်ဒီအဲ့ဒါမှ तू ကillusion ကို तू မြင်ပါလေဟုတ်တယ်မလားနှမို့ဆို illusion ကိုမြင်မှာမဟုတ်ငါနဲ့တဏှာအဝိဇ္ဇာလှည့်စားနေတာဖြစ်မှာဥပမာဆိုညီစဉ်းစားကြည့်လိုက်ဒီတရောင်းစားဘိုက်စာနေတရောင်းစားကိုကျွေးတင်မကျွေးတင်ဒီလိုမျိုးစဉ်းစားနေပြီးကျွေးတင်နေဆိုရင်ကျွေးတင်တဲ့လူကလည်းကိုကပြောတယ်ဟုတ်တယ်ကျွေးတင်တယ်ထင်လို့ငါပြောတယ်မကျွေးတဲ့လူကလည်းကျွေးလိုက်ရလို့ရှင်ငါမပြောဘူးဆိုဒီစိတ်ခံစားချက်တွေစပြီးဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ဒါအဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာဒီတကယ် reality illusion ကိုမြင်တော့ဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တယ်မြင်တော့မမြင်တော့ဆိုကြတာဘလို့မှ enlightenment ဖြစ်တာအကိုပြောချင်တာဒီ site လေးပါပဲအမြင်လေးမှာ eye sight လေးမှာပဲခုနပြောပေါ့နော်ရုပ်တွေနာမ်တွေပဲရှိတယ်ဒီရုပ်တွေနာမ်တွေကိုလည်းဗာလေအကြောင်းတွေအကျိုးတောင်ပဲဒီခုနပြောပေါ့နော်ရုပ်တွေနာမ်တွေကဖြစ်ပြနေပါလားအနှိမ့်စပါလား impermanent nature ပါလားဆိုအဲ့လိုမျိုးအမြဲသိနေမှဒီစိတ်က enlightenment state ကို reach ရောက်မှာဟုတ်တယ်မလားသူကစိတ်ကကိလေသာငြိမ်းချမ်းနေရပြောတာနော်ပြောချင်တာဆိုတော့ပြောချင်တာခုနပြောအဲ့တော့အကိုပြောချင်တာအရိယာခုနညီရအဲ့ကြလို့ရှင်ပြီးမယ်တီရင်တီကများပေါ့နော် Austin ဘိုက်စာနေပြီးအရိယာပါလေတီပြီးတော့ဘာမှမလုပ်တော့ဘူးလားအဲ့လိုမျိုးမထင်းနဲ့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့သူက information absorb လုပ်သွားတဲ့အချိန်မှာသူ့အနေနဲ့ပေါ့နော်သူ့အနေနဲ့လူကျင့်ဝတ်တွေရှိရဟုတ်တယ်မလားမြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့ဟုတ်တယ်နော်ဖေကျိုးအဲ့တော့သူ့အနေနဲ့ဒါလောကအကျိုးကိုယ့်အကျိုးအများအကျိုးသူမလုပ်ရဘူးလားကုသိုလ်တရားတွေလုပ်ရမယ်နော်အဲ့တော့ညီစဉ်းစားကြည့်ပေါ့အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးအကျိုးပေါ့နော်ကိုယ့်အကျိုးရောသူများအကျိုးမေတ္တာထားပြီးတော့အရိယာတယောက်ကလုပ်ရတော့မယ်ဆိုရင်သူ့အနေနဲ့ဒီ outcome ကိုအားလုံးအဆင်ပြေပြီးတော့အားလုံးမေတ္တာထားပြီးတော့အားလုံးထမင်းစားရမယ်အားလုံးစိတ်ကူရမယ်အားလုံးစိတ်အေးချမ်းအောင်သူမစီစဉ်ဘူးလားဟုတ်စီစဉ်မယ်နော်ဟုတ်တယ်နော်ဆိုတော့ခုနပြောအဲ့ consciousness mind ကိုညီကအမှဖြတ်ရမှာဥပမာ sight ဆို sight အမြင်ဆိုအမြင်အကြားဆိုအကြားဥပမာဆိုအကိုကြီးရန်တန်လေး
အခုကြားလိုက်ပြီကြီးကန်းတန်လေးဆိုအမှကြားရင်ကြားဒီရုပ်နဲ့ကြောင်းကျိုးဖြစ်ပြ impermanent nature အမှပဲရအမှအဲ့ဒါမှ consciousness ဖြစ်နေပါလေ consciousness ဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဓိကဘာမှမဟုတ် enlightenment ဆိုတာအဓိကတော့ conscious ဖြစ်ပြီးတော့ enlightenment ရတဲ့အချိန်မှာ illusion ကိုဒီ reality ရဲ့ illusion ကိုသိသွားတာအဲ့ဒါမှဒီနိဗ္ဗာန်ကိုရောက်မှာဟုတ်တယ်တကယ်လို့ညီ reality ရဲ့ illusion ကိုမသိဘဲနဲ့ unconscious ဖြစ်နေရဆိုတာအဲ့ဒါမှမသိစိတ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ခုနပြောလို့ဆရာဝန်တွေပြောတဲ့ဟိုလိုမျိုးသိစိတ်မသိစိတ်ပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะဒီအဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာလှည့်တာကိုသိနေရမယ်ဉာဏ်ပညာနဲ့သိတာမှဗုဒ္ဓ conscious လို့ခေါ်တာဟိုเนาะအဲ့ဒါမှဒီ mindfulness လို့ခေါ်တာဟုတ်တယ်မလား illusion disillusion ကိုသိနေမှဒါ mindfulness ဟိုလိုမျိုးအခုလိုမျိုးအသက်ရှင်တို့သိစိတ်တွေရှိနေဆိုတော့ဒါကိလေသာတဏှာတွေတောင်းကျမ်းနေရနိဟုတ်တယ်မလား illusion ကိုမမြင်ဘူးလေဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါကိုကိုရကသွားပြီးတော့ consciousness ကိုသွားခေါ်လို့မရဘူးဒါကကိလေသာတောင်းကျမ်းနေတဲ့အတွက်ဒီ reality တိုင်းမမြင်တဲ့အတွက်ဒါ unconscious လို့ပဲခေါ်တယ်ဟုတ်တယ်နော်ဟိုဆရာဝန်တွေပြောဟို unconscious ကဟိုလိုမျိုးမိမောနေမှာမဟုတ်ဘူးသဘောပေါက်တယ်ဆိုတော့အခုဆိုလဲအကိုသတိမကပ်ဘူးညီတို့ဒီတိုင်းသတိမကပ်ပဲငါဒီ austin ပေါ်နေရတယ်ငါဆို ego မဆွဲနေဘူးဆွဲနေတဲ့အတွက်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ unconscious ဟို mindfulness မဟုတ်ဘူးဟုတ်တယ်နော် it's not mindfulness အဲ့လိုမျိုးညီရရှင်းပြမှာ mindfulness ဆိုတာ reality ဖြုတ်ပြီးတော့မှခုနပြောအဲ့လိုမျိုးမြင်မှ तू ကလည်းတဖြည်းဖြည်းအဲ့ကြလို့ရှိရင်ခုနပြောတယ်နော် terrorist ကလည်းအဲ့လိုမျိုးမြင်လာလိမ့်မယ် reality real တိုင်းမြင်လာလိမ့်မယ်အမြင်လေးဝညီကတိကများကြားကများပေါ့နော်တကယ် reality ကဘာလဲဆိုတော့ညီအဲ့ဒါလေးရှင်းပြရမှာအဲ့မှဗုဒ္ဓပြောတဲ့ consciousness နဲ့ mindfulness ဆိုအဲ့ဒါကိုပြောတာဆိုတော့နောက်တစ်ခါကျတော့ဘာပြောချင်ဆိုတော့ဒီများသောအားဖြင့်ကတော့ तू ပြောရတာကောင်းတယ်ဒီမေတ္တာတရားပေါ့နော်မေတ္တာတရားကိုပဲအခြေခံရမယ်ပြောလို့ရှိရင်ဒီ humanity ဆိုမေတ္တာပဲပြောဘူးနော် love sharing caring ပေါ့နော်ဒါပဲအရေးကြီးတာဟုတ်တယ်မလားကိုချင်းစာတရားနော်ဘာမှဒီလားအဓိကအခြေခံတာကိုချင်းစာတရားကိုအခြေခံတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကိုချင်းစာတရားခုန तू မပြောဘူးလားကိုချင်းစာတရားနဲ့မေတ္တာပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့နှစ်ခုပဲညီအခြေခံပြီးပဲပြောမေတ္တာဆိုတာလည်းဓမ္မဆိုတရားပဲမေတ္တာအမြင့်မြတ်ဆုံးဖြစ်တဲ့အတွက်ဟိုများသောအားဖြင့်အကုန်လုံး religious တွေကမေတ္တာကိုသူတို့ယူကြတယ်မယူတဲ့ religion မရှိဘူးဟုတ်လား Christian လည်းရှိရဲ Christian မေတ္တာအကုန်လုံးပေါ့နော် love carry အဲ့ပေါ့ဆိုတော့အဲ့ humanity ဘိုင်းမှာဆိုညီမေတ္တာကိုအခြေခံနောက်တစ်ခုကကျတော့ကိုချင်းစာတရားကိုအခြေခံပေါ့နော်ဥပမာဆိုရင်ကိုချင်းစာတရားဆိုဥမာပါဏာ၅ပါးသီလပေါ့အထူးသဖြင့်ပြောရမယ်ဆို၅ပါးသီလဆိုတာမပြောနဲ့ကိုချင်းစာတရားလေးဝင်ညီပြောပေါ့နော်အဲ့တော့ညီကိုဥပမာဆိုညီကိုအကိုတတ်မယ်ဆိုညီကြိုက်လားမကြိုက်ရင်သူများမတတ်နဲ့ပေါ့ဒီလိုမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးရှင်းပြတယ်ကိုချင်းစာတရားနဲ့ပဲအားလုံးကိုကောင်းကျိုးအတွက်သူများကောင်းကျိုးအတွက်လုပ်မယ်ဆိုရင်တလောကလောမကောင်းလာနိုင်ဘူးလားကောင်းတယ်နော်ဟုတ်တယ်မလားဥပမာဆိုညီကဥပမာဆိုကြည့်ညီဒီအစီအစဉ်လေးလောက်တာညီကောင်းကျိုးတော့ညီမရှိဘူးလားရှိရလေအဲ့ဒါအကိုတို့ကောင်းကျိုးတော့မရှိဘူးလားရှိဟမ်ရှိရလေဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါမေတ္တာလေဒါညီရဲ့မေတ္တာလေဟုတ်တယ်မညီရဲ့မေတ္တာလေအကိုဆိုလဲကြည့်လေအကိုဒီအစီအစဉ်ကိုလာပြီးအတန်းလုပ်လို့ရှင်ညီတော့ကောင်းကျိုးမရှိဘူးလားရှိတာပါအကိုကြောက်ကောင်းကျိုးမရှိဘူးလားရှိတယ်ဟမ်ရှိတာပါရှိရလေဟုတ်တယ်မကိုကောင်းကျိုးလည်းရှိရသူများကောင်းကျိုးလည်းရှိရအဲ့ဒါမေတ္တာလေအကိုမှလည်းမေတ္တာရှိရညီမှလည်းမေတ္တာမရှိတာရှိရောရှိရလေအဲ့တော့ဒီ society ကအခုပဲမကောင်းနေဘူးလားပြောချင်တာဟုတ်လားကောင်းနေအဲ့ example အဲ့တိုင်းပါညီကအဲ့လိုမျိုးတကယ် real life ကိုရှင်းပြမှာဘာပါနော်ဆိုတော့မေတ္တာတရားဆိုတာခုနကပြောပေါ့နော်ကိုချင်းစာတရားပဲကိုအတွက်လည်းကောင်းမယ်သူများအတွက်လည်းကောင်းမယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်နိုင်အောင်စူးစမ်းကြပါဆိုရင်သူတို့လိုချင်တဲ့ point တွေအများကြီးရသွားတယ်ဘာပါနော်အကိုကဒါကိုကအခုရှင်းပြဆိုတာ Buddhism view ပေါ့နော်တခြားတော့ဟိုအကိုမသိသေးတာအကိုမလေ့လာသေးရဆိုတဲ့အများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒါလေးလည်းညီရှင်းပြီးဟိုကောင်းတယ် conversion လုပ်လို့ရအောင်နော်ဟိုကတခုကအခုဒီနေ့မှာဒီပြောနေနည်းနည်းဟိုတင့်နေရဆိုလို့လေဒီခုနက Jared ရှင်းပြဒီ intellectualism ကိုသူလည်းခုနဒီ system thinking ဟာတွေဖွင့်ချလိုက်တော့သူ feel out သွားပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းနားလေပဲတခုက system thinking ကိုထားလိုက်ပါတော့ system thinking နဲ့ကြောင်မပြောဗုဒ္ဓဘာသာအနေနဲ့ပဲပြောမယ်နောက်ဗုဒ္ဓဘာသာအနေနဲ့လည်းမဟုတ်ဘူးမြတ်စွာဘုရားသူတရားဟောတော့အချိန်မှာလေဟိုဥတည်ပြီးတော့ဘောနော်ဥပမာသူ့ရဲ့တရားဓမ္မကိုရှင်းပြဖို့အတွက်ကအနေဒီလို okay feeling ကတော့ရေးကြည့်ပါလေဒီ feeling နဲ့မှလူတွေကသူ inspiration ရမှာဒီလိုသူလှုပ်ရှင်တဲ့ဒီလိုဟိုဟာတရားပါအကျိုးသူများအကျိုးကောင်းအောင်လုပ်ပေးခြင်းနဲ့စိတ်တွေပွားလာမှာတကယ်ကို feel တက်လာမှာပေါ့ဒါပေမဲ့တက်လာတဲ့အပြင်ကိုခုနကိုနေရှင်းပြသွားအဲ့ဒီ feeling တွေကလည်းဒီလိုအဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာနဲ့ပဲရောနေရပဲပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်အများသောအားဖြင့်ကောင်းတာရှိသလိုလို့ဒီလိုဟိုကံကနေမလွတ်သေးဘူးပေါ့မလွတ်ဘူးလေ
ကန်ကနေမလုပ်ဘူးပေါ့သူအဲ့ဆိုအဲ့ဒီအချိန်မှာအဲ့မျိုးကန်ကနေလွတ်အောင်လုပ်ကအနည်းဆုံးဒီဥမာထားတယ်ပေါ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့အခြေခံပေါ့နော်ဒီပရိစ္ဆေသမုပ္ပါပေါ့ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါလိုမျိုးခက်ခဲတဲ့တကယ်ဟိုအစင်လိုက်တွေရှိတဲ့ဟာနဲ့ဟာမျိုးရှင်းဖို့တော့က intellectualism နည်းနည်းတော့သုံးရတာပဲအဝိဇ္ဇာပြီးရင်သင်္ခါရလာတယ်သင်္ခါရပြီးရင်ဝိညာဏလာတယ်ဝိညာဉ်ပညာပယ်လို့မရဘူးညီပြောချင်တာပရမတ်သွားဖို့ပညာပယ်လို့အနည်းဆုံးဟိုတော့ဒီဟိုစားသင်တယ်လို့အနည်းနဲ့အများတော့ရှင်းပြရတာပဲသို့တော့အဲ့ဒီစားသင်လို့ရှင်းပြလာတဲ့ဟာကိုဟိုကျွန်တော်ရှင်းပြရတော့မှအနည်းဆုံးကိုယ့်ဘက်ကိုလေးလာလို့ရပါတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမှအနည်းဆုံးဒီလိုမလုပ်ချင်လို့ရှိရင် feeling နဲ့ကဘယ်လိုလိုက်ပြီးတော့ပြောင်းလဲအောင်လုပ်မလဲလို့ကျွန်တော်ခုနကျွန်တော်ပြောနေတာနှစ်ခုစလုံးကိုဒီလိုဟိုအချိန်မရှိတော့ထားလိုက်ပါတော့ဒါပဲပေါ့ညီဟိုအဓိကတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့အတိုင်းပဲလေဟို3ခုရှိတာညီအဲ့3ခုအတိုင်းပဲသွားတယ်လား pre ရက pre ဝေတာရှိတယ်ဟုတ်တယ်နော်ဘုရားသားတော်ဟုတ်တယ်မဘုရားသားတော်ရဲ့နိဗ္ဗာန်မသွားခင်ဆိုသူတို့ဒီတိုင်းလက်လွတ်တန်းစာကြီးကျင့်လို့မရဟုတ်တယ်မလားစာရီမလိုက်ရဘူးလားစာရီမသင်ရဘူးလားလိုက်ရနော်စာလိုက်ရမယ်စာသင်ရမယ်ပြီးရင်အကိုကတော့အခုဒီတိုင်းမျက်လုံးမိတ်ပြီးကျင့်လို့ရတယ်ကျင့်လို့မရတရားနာရဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့ညီကအဲ့ပထမအပိုင်းကိုညီက feed လုပ်နေဟုတ်တယ်နော်ညီအခုလုပ်နေဟုတ်တယ်မလားစာသင်နေစာချတယ်တရားနာတော့မဟုတ်ဘူးကွာအခုကဟို listening ဖြစ်သွားဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုပဲပြောလိုက်နော်ဆိုတော့ညီကအဲ့ပိုင်းကိုညီလုပ်ပြီးလို့ရှိရင်တို့ခုနက pre ပေါ့နော် pre အဲ့ဆိုတို့ကျင့်ရတော့မယ်ဟုတ်တယ်နော်ညီပေးတဲ့ feedback တွေ enlightenment ပေါ့ခုနပြောချင်တဲ့ဒီ human ID ကိုသွားတော့မယ်ဆိုရင် next step သွားတော့မယ်ညီအနေနဲ့ဒီစာသင်စာချသူတို့အနေနဲ့လိုရာတွေကိုနားထောင်ပြီးပြီဆိုရင်သူတို့အနေနဲ့လက်တွေ့ကျင့်ရမယ်နိဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ်နော်လက်တွေ့ကျင့်လက်တွေ့ apply လုပ်ညီပေးတာတွေညီခုနပြောစာသင်စာချတွေကိုသူတို့လက်တွေ့ apply သူတို့ daily life မှာ apply လုပ်မှာသူတို့နိဗ္ဗာန်တော့မဟုတ်ဘူးခုနပြောညီပြောတဲ့ human ID society တခုဖြစ်လာပါလိဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့အရင်ဆုံးဒါညီလောက်တာမှန်တယ်နိအခုဘာမှမပြောပါဘူးအဲ့နေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့အဲ့ဒါလေးပေါ့အဲ့ဒါလေးအတိုင်းပဲသူတို့ရှင်းပြဆိုတာခုနပြောပေါ့နော်စာသင်စာချ listening လုပ်ရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကို daily life မှာ apply လို့ရှိရင်မင်းတို့လိုချင်တဲ့ state ကို reach ဖြစ်သွားမယ်အဲ့လိုမျိုးပြောရင်သူတို့နားလည်တယ်လားကျွန်တော်အဓိကတော့ emphasize လုပ်တာပေါ့နော်ဒီကိုနေတို့ဘာလို့လဲဒီကျွန်တော်ဒီနေတိုင်းတက်နေရတဲ့ lecture တွေပါမမြင်ရတော့ရှင်းပြရတာခက်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ lecture တွေဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူဒီသင်စရာရှိတာသင်တာပဲဒီစာဟုတ်တယ်လေပြီးဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ဒါပေမဲ့တို့တော့ဒီလို discussion ဖွင့်တဲ့ချိန်မှာဆရာပဲအတွေ့အကြုံများလို့ဖြစ်မှာပေါ့နော်ဟို student တွေဆိုပြောသွားအထူးသဖြင့်ဟိုကျွန်တော်ကျောင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အရန်ကို lively ဖြစ်တယ်သူတို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြောချင်နေတာအရန်ပဲနောက်သူတို့အတွေ့အကြုံနေနဲ့ very ဟိုဟာသူတို့ဟိုဘလောက်ပဲစာရှင်းပြကွာဒီလိုလိုက်ပြီးတော့သူတို့စိတ်ထဲမှာလိုက်ပြီးတော့စာကြီးလာရှင်းပြနေဆိုမငြီးဘူးပေါ့အဲ့လိုမဖြစ်ဘူးပေါ့သူတို့စိတ်ထဲမှာသူတို့ intrinsic motivation ရှိတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကအဲ့လိုမျိုးဒီဟိုဖြစ်စေချင်တာပေါ့ဘာလို့ဆိုဒီ intellectualism တက်ပြီးတော့မှ feeling တက်အဲ့လိုကြီးမလုပ်ချင်ဘူးနှစ်ခုစလုံးကအဓိကတလန်းနေပဲဆိုတော့ကျွန်တော်အဓိကဒီ message ကအဲ့လိုဖြစ်စေချင်တာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကိုဘယ်လိုလိုက်ပြီးတော့ session တစ်ခုထဲမှာလိုက်ပြီးအဲ့လိုမျိုးလောက်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုလုံးမယ်ဆိုရင်ဒီတိုင်းသွားလို့ရှိရင်လောက်မှာမဟုတ်ဘူးကိုပြောလို့ summarize ထပ်ချုပ်မှရောက်မယ်တနားရွယ်ပဲအချိန်ရတယ်ဟုတ်တယ်မလားဟုတ် time management ပေါ့ time management လို့ professor ညီလေ professor တို့ time management မလုပ်တော့ဘူးလုပ်သွားတယ်သူတို့ပြောတဲ့အချိန်ပြောတယ် discussion လုပ်တဲ့အချိန်အကုန်လုံးအချိန်ကွက်တီပဲဟုတ်တယ်မလားပြီးရင်သူတို့ထွက်သွားတာလုပ်ပြီးသားပိုလဲမယူအချိန်လဲတခါအချိန်ပိုတောင်ပြီးနေတယ်သူတို့ lecture တင်လို့ရှိရင်အဓိက time management နဲ့ညီဟိုကိုပေးချင်တဲ့ point ပေါ့နော်ကိုရတဲ့အချိန်လေးမှာဟိုအကောင်းဆုံးပေါ့နော်ညီပြောလို့နှစ်ခုလုံးသွားတင်လဲတင်မယ် apply လဲလုပ်မယ်တခါတည်းဒါ absorb ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါကြတော့ညီပေါ်ပဲမူတည်တယ်ညီဘလို့ deliver လုပ်တဲ့ပေါ်ပဲမူတည်တယ်အခုတို့ဒီနားထောင်တဲ့လူတွေကြတော့ဟိုညီလမ်းချပြီးတဲ့နောက်ပဲလိုက်ရမှာနိ professor နောက်ပဲကျောင်းသားကျောင်းသူတွေလိုက်ရတော့ professor ဆွေးနွေးဆိုမှဆွေးနွေးရတာဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တင်နေတဲ့အချိန်သွားဆွေးနွေးလို့တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့အနောက်ရှက်ဖြစ်တာပေါ့အဲ့ဒါညီရဲ့ဟို time management ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်နောက်ခါကျရင်တော့ကိုနေပြောသလိုမျိုးဒီလိုတခုကကျွန်တော် plan လုပ်ထားပါဘောနော်ဒီ image တွေအများထည့်ပြီးလို့သူဆွဲဆောင်မှုကောင်းအောင်လို့ text လေး short ပြီး syllabus ကိုလည်းကိုယ့်ဘက်ကိုဖမ်းအောင်လို့တက်ဒီလိုကျွန်တော် mention လုပ်မယ်ဒါပေမဲ့လို့ကိုယ့်ရဲ့ own style ပေါ့နော်လုပ်လိုက်လို့နောက်တစ်ခုကကိုနေပြောသလိုဒီလို
lecture တင်မဲ့ချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်15မိနစ်15ပြီးလို့15မိနစ်ပြီးလို့ရှိရင်နောက် 7 မိနစ် ဟုတ်တယ် 7 minute discussion တာ အဲ့လိုမျိုးဟိုအချိန်ကိုသတ်မှတ်ချက်ကိုကျွန်တော်ကြိုပြီးတော့လုပ်ထားလိုက် အဲ့ဆို clear ဖြစ်သွားပြီလေ အဲ့ဆိုအဆင်ပြေတော့အချိန်လည်းမပူတော့ တော့ဆိုညီဟိုတနာပါတယ်ကိုတော့သူပြောနေတာစိတ်မကောင်းမိနစ်50တဲ့မင်းဗီဒီယိုကလည်းအမှန်တကယ်ညီမိနစ်အဲ့မိနစ်50ညီဖွင့်ပြမှာဘူးမလားဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပဲဟို demo ကျွန်တော်ဟိုဖွင့်ပြစမ်းမို့ဒါလေးဒါရှိတယ်လို့ပဲဟိုပြောနေမို့ အဲ့လိုပဲပြောမှာလေအကိုကသဘောပေါက်တယ်အဲ့တော့ဘာမှမပြောတာ ဟိုကျွန်တော် system thinking တော့ပြောနေတာအော်ကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့တစ်ပတ်က cover မလုပ်လိုက်ရဘူးလို့ဒါဟိုဒါလေးရှိတယ်လို့ပြကြတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီဥတီ channel ဒီဟာလေးတွေကိုဖွင့်တာပေါ့နော်အကယ်၍သင်ကျင်တဲ့လူရှိလို့ရှင်ဒါတွေကိုလိုက်ပြီးဖွင့်ပြီးတော့သင်လို့ရတယ်ဘလို့နေရာမှာအသုံးချဒါပဲပြောတာကျွန်တော်ပြီးရင်တော့အဲ့ဒါကို discussion ကိုရွှေ့လိုက်မလို့ဒါပေမဲ့ तू ကအော်ဒါဆက်လာအောင်မယ်ဆိုပြီးတော့ तू ကအပြီးတော့ပြီးအဲ့ဒီ consideration တွေလည်းကျွန်တော်တယောက်အထားကိုကြည့်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်လိုက်ပြီးတော့ဘယ်ချိန်မှာဘာကိုဖွင့်ရမလဲဆိုတော့ဒီကျွန်တော်စဉ်းစားမှာဟုတ်တယ်ဒီမှာသွားဖွင့်ချလိုက်ဒီ syllabus ကိုတေချာဆွဲလိုက်ပါအဆင်ပြေသွားလိမ့်မယ်အကုန်ကောင်းတယ်အကုန်ကောင်းတယ် အဓိက syllabus မဟုတ် syllabus ကတိတ်ဒီလောက်ကြီးမဟုတ်ဘူးအဓိက lecture တွေဘယ်လိုသွားမလဲဆိုဟုတ်တယ် okay lecture slide okay အဲ့ဆိုရင်ဟိုအခုလေကျွန်တော်တို့လည်းနည်းနည်းနောက်ကျနေဆိုတော့ okay နိုင်နော် see you ဒီမှာဘယ်နှစ်နိုင်လဲညနေနေဟိုမှာအချိန်8နိုင်မတင်ဟုတ်လား okay okay တင်တာစားလာနော်ဒီကညီဟုတ် okay ကျေးဇူးပဲနော်ကိုနေ take care